With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kumpra bo weganan di Lotto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Lotto Lotto Lotto! Despi gana! Lotto Lotto Lotto! Weganan di Kòrsou! Lotto Lotto! Ku Lotto di dia! Lotto Lotto Lotto! Zodiac Big Four! Lotto Lotto! Instacash! Lotto Lotto Lotto! Ban gané! Lotto sinku, kue, katochi one off, kue, Multi X Lucky tres, kue, Mini Mega ku Mega Plus, kue. Kòrda bo bomba online tambe no! Fácil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Nos di Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingo si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas. sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Logra bo metanan di fin di aña ku e Alegria Express di CMB. Fásil, rápido i atraktivo. Kalkulá bo pago mensual riba iamigo dòt kòm. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishitá Facebook page di kompra pa mas informashon. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel y nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i of selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes k'e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ey ta bria. Pa conecta. Setar ta uni nos tur dia. Pa conecta. Taca, taca. Ban conecta. Sinti energia y alegria. Cu Setar. Un bon Pasco y feliz Aña Nobo. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action-pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmèn, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Yo, Kachi Kachi t'ei bek! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Kachi Kachi grátis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Kachi Kachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ei bira lekker! Ku Kachi Kachi, mas regalo pa bo den december! Ku Kachi Kachi, gana un Kachi Kachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Grandes! Ku Katochi, One Off i Multi-X! Pa merdi of anochi, ku weganan di Kòrsou, gana un Kachi Tur dia Kachi! chèns di gana mil Ku florin! Kachi Kachi! Sorteo di Kachi Kachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Lotto e loteria di Aruba, kambiando bida. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di Pasco ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco ta fin di aña ban celebr'é. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor nos ta contento cu bo punto nos curazon. Luz ta briya den cada hogar, ta briya cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco. Y un aña nobo llena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Un, dos y un, dos, tres y. Di chikito te grandi, casi 76 mil ciudadano ta nos cliente. Mas di 4 mil dunado di trabou, mas cu 46 mil trahado. E viudo y huerfanonan tambe por conta cu nos. Y casi 24 mil adulto mayor. SVB Aruba ta brinda e seguridad financiero na tempo y corecto, cu servicio eficiente y cu empatia na tur cliente. Feliz dia di fiesta na henter nos comunidad. Un prospero 2026, celebrando 40 aña di Pais Aruba y SVB Aruba. SVB, seguridad pa Aruba su comunidad. Hi, bon dia. Bon dia. Nos ta biaha hunto awe? Yes, nos ta e trip ku finally get out of the group chat. Girls trip. Esaki lo ta e boarding pass. Internacional Reina Beatrix? Pa unda cu ta, sea ta Brasil of cualkier otro destinacion, bo aventura ta cuminsa akinan. Mundo ta den bo man y Aruba Airport ke comparti e magia cu bo. Pa asina abo tin chens pa gana Santa su regalo di fin di aña. Stap un, Upload un potret riba Facebook di e persona cu abo ke bai riba un aventura cune. Stap dos, Skibi unda bo lo ke bai y cua ta bo aeroliña favorito. Stap tres, Tag Queen Beatrix International Airport y usa e hashtag Mundu ta den bo man. Stap kuater, Post, pa asina abo por tin e chèns pa ta un di e ganadornan. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Pa e dia di awe nos ta riba un djaweps y nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero. Manera semper nos ta agradeci Dios pa un otro dia, nos ta pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y mi kier acorda bo cu Gloria ta habri na momentonan aki na Olive Garden tey cu su restaurantnan, comida italiano. Bo ta haya tambe PF Chang, masha dushi mes e restaurant aki ta. Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks, tur ta warda bo na momentonan aki bou di un dak. Na unda? Bou di e dak di Gloria. Bin abo, bin ku bo famia, bin ku bo amigunan, bin pasa ratonan inolvidabel na Gloria. Tambe, despues di kuator, pelikulanan, pelikulanan ta kumsa bai on na Gloria den diferente sala speshal ku nan tin pa bo sinta konfortabel i disfrutá di un bon pelikula i saboriando di un bon kuminda. Abou tin Stay and Play pa e muchanan tambe por huga. E den di wifi bo por hasi bo trabounan, topa ku bo hendenan einan i pasa ratonan dushi un rato na Gloria. Taco Bell ta ei pa bo, Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, burrito, fiesta fry supreme, tur ta warda bo, kòrda riba steak grilled cheese burrito. Grandi chikito ta gusta kome, e fast food di mas barato esun di mas dushi. Ta Taco Bell. Pasa busca di bo awor aki na cualke un dje Taco Bellnan. Ritz ta keda na Sabaneta, Ritz tambe ta keda na Dakota, Ritz LG Smith Boulevard y Ritz na Bubali. Nan ta warda bo cu e special merdia. Fe mainta caba, nan ta habri cu pastechi y sandwichnan pa bo desayuno. Pero merdia nan tin lunch. Bo por pasa buska bo lunch na kualke un di e Ritz-nan. Nan tin special traha y tin basket tambe durante dia, hamburger y e supernan, ice cream, masha nuchi mes. Urataka Center tin lunch special. Na Santa Cruz e ta situa. Urataka Center ta warda riba bo y yega un rato na Urataka Center pa abo buska bo special, bo cuminda sabroso. Na ora Taka Center merdia, nan ta prepar'é pa bo. Di mes e pizza t'ei, e chicken wings t'ei i bo por haya bo bucket di serbes i hopi kos mas. Nos ta bai bisa bo aki rato mas di ora Taka Center ku ta bai tin un selebrashon masha grandi mes. Figo t'ei na Dakota. Bo tin gana di kome pasta, bo mes por krea bo mes un pasta. Esei ta ku figo. Figo ta keda na Dakota, pegá ku Ritz. Yega ora aki, djawo te ku anochi nan ta habrí i pizza tambe nan por hasi pa bo. Terras Bar and Café ta habri awe sinkor di atardi. Anochi nan ta kuminsá tambe awe djaweps ku e karaoke. Awe ta karaoke night na Terras Bar and Café. P'esei mi ta invitá bo pasa awe di nuebe pa diesdos pa bo disfrutá di e karaoke ku tin na Terras Bar and Café i kome dushi tambe. Bon kumida nan tin pa bo. Red Fish ta keda ariba Sasaki Orange Plaza. Pasa na Red Fish. Anto saboreá bo kalkó krioyo, bo kabaron ku batata ku coleslaw ku glas di biña. Tambe bo por haya piská kòrá hent'é, mochi di djampou. Tur esei nan tin pa bo aya na Red Fish ku ta warda bo. Yama nan dos ochenta, seis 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 seis. Aaron Nees ta keda den Lifeng Supermarket. Den Lifeng nan ta warda bo y comida ta worde saca bo dilanti. Bo ta cuminsa na diesun cincuenta pa bo baki di comida. Bay Aroneis busca di bo awo den Lifeng. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasa, sandwichnan sabroso, mainta shetor, desayuno tambe t'ey cu Wendy's. Drive thru y restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Sí, nan tin e Kowloon Soup, e Wonton Soup, nan tin e special menu di temporada di fin di aña, Jingle Bells y Christmas Joy, 44,95 y tambe 46,95. Meskos mi kier a bisa bo, Como awor aki bo por yama pidi tambe bo cuminda, 582 49 50 y bo ta bay cu bo cuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan tin special e momentonan aki, pero no ta solamente special nan tin. Tambe nan tin pa bo e menu completo. Kona masha dushi mes, kumin di lamá, e pan batí asá ku keshi, eskargó, mussels, tur esaki nan ta prepará pa bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Tur kaminda tin un Subway. Bo mes sa, pasa saboriá bo sòp, bo salada i bo wrap na un di e Subwaynan. Eat fresh, eat healthy ku Subway. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, stobá, e ta keda nèt despues dje promé retondo pasando Santana na na playa. 583 1889. Oxygen Cocktail Lounge tin bo comida pa bo. Awor merdia nan tin special. Si, special ta warda bo, e ta keda shen meter pariba di post di ambulans na Wayaca y yega awoki bin come. KFC, Kentucky Fried Chicken. Si, KFC, Kentucky Fried Chicken ta warda bo cu e galia, three piece, five piece. Nine piece, diesinku pida den bucket, bintiun pida den bucket. Bo ta haya coleslaw, bo ta haya pan, bo ta haya e mashed potato, corn on the cob. Tur esaki bo ta haya ku Kentucky. Pasa woki drive thru, buska di bo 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 three piece dinner of five piece dinner, depende kuantu hamber abo tin. Aruba su loteria ta parti placa. Awe ta un dia grandi, un dia importante. 650 mil. Otro roll down. Esaki ta bira di tres roll down p'e temporada di fin di aña. E Christmas roll down special di 150 mil florin. Cu a pidi bo facilito tambe. Esey ta special awe. 150 mil florin. E loto 5 pa djasabra ta 110 mil. Mini Mega Plus. 460 mil florin. Y esey ta cu Aruba su loteria. Um, corda hunga bo wega di Instacash na bo revendedor preferi. Hunga bo wega di Katochi y Lucky Tree. Dale multi X riba dje y multiplica bo premionan. Un guy a dal un Zodiac poco dia ey, el a cobre we 625 mil euro. 625, guy a dal un Zodiac, corona fin di aña mesora. Marichi Printing. E kas di imprenta di shirt. Nos tin tur kolor di shirt, tur size, e kantidat ku bo ke i nos ta print loke ku abo ke na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Awor nan ta habrí, nan tin lunch special tur merdia. Nos ta warda bo na Eden Garden ku ta keda na Piedra Plat. Pasa un rato serka nos i buska bo lunch special i fei mainta trempan desayuno ta warda bo. Nos tin Christmas breakfast, Christmas platter, lunch Christmas platter i pan ku ham di Pasku bon kargá. Eden Garden ta warda bo awor aki. Hardcore! Bo ke hasi ehersisio? Hardcore ta warda bo di sinku ora di mardugá pa bo yega i te ku dies or di anochi nos ta habrí. Bira miembro awe di Hardcore na Cerro Blanco pa bo hasi ehersisio. Bingo Aruba otro aña t'ei bek. Ku premionan manera pueblo ta gusta. Serbes Balashi, Aruba su serbes, tapa kòrá, nos serbes nashonal. Pringles ta e potato chips ku sabornan nobo ariba merkado, buska di bo. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega den supermerkado kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, freskis p'e pushi, Dog chow y puppy chow p'e cachó y awor cu nos tin un campaña pa bo gana mil florin cash of un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Bay riba page di di Compra Aruba NV, haya sa unda bo tin cu cumpra bo purina, anto e recibo bo ta cumpra mas cu 25 florin y bo ta participa caba cu e recibo cu bo tin pa asina bo tambe gana premio cu purina pa fin di aña. Prolift su showroom ta keda, su showroom ta keda na Eagle Bowling. Bai buska bo forklifter y bo pallet jack electric na di pollution den warehouse. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Esey ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Laboratorio Familiar Ta hasi tèsten di sanger pa chèk bo kolesteròl, tèsten di suku pa prevení diabetes, tèsten antigeno prostátiko, diferente tipo di tèst, tèsten di sushi pa prevení malesanan di tripa, tur esei ta parti di e servisio di laboratorio familiar. Wind Creek, Crystal di Seaport Casino, e casino ku bo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen, ambiente total te ku tres or di siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman, pa foti un truck pa bo saboriá dushi kuminda aya na Molen. Foodfit i Birkenstock Foodfit i Birkenstock, sandalia konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store. Bai bishita Birkenstock Store ariba LG Smith Boulevard, sapatonan Fit Comfort, Hush Puppies, tambe Caprice y e Birkenstock mes ta warda bo aya na Birkenstock Store. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Pasa un rato, e muchanan tambe, nos a haya cargamento nobo di paña pa mucha. Sí, nos a haya cargamento nobo di paña pa mucha na La Moderna. Bisti bon pa fin di aña cu pañanan di La Moderna. Nos ta warda bo cu sapato pa mucha tambe y sapato pa adulto. Mucha homber, hende homber y hende muhe. Island Finance, Bo mester un préstamo pa bo drecha bo fin di aña? Awel, bai Island Finance bai buska bo sèn. Bai buska e préstamo pa bo kumpra e regalo ku abo ta deseá pa fin di aña. Tambe, no solamente e regalo pa bo hasi bo biahe. Tur esaki bo ta haya ku un préstamo di Island Finance. Do It Center i Super Do It Center ta habrí na Kamakuri, Sabaneta i Super Do It Center na Shaba. Bo mester material pa karpinteria, biga, lata, plywood rand korá, plywood tambe marine plywood, tur esei bo ta haya na kualke un dje Do It Centernan. Material pa instalashon di koriente, nos tine pa bo. Super Do It Center tin un supermarket ku su mesun bakery, nos ta prepara bolo, nos ta prepara Tur tipo di pan nos ta prepará, beleg, nos ta slice tur ko, nos tin fruta, berdura, karni, koi bebe, tur ko pa bo fiesta i ora bo drenta na bo man drechi nos tin tambe un sekshon di paña. Pasa bishitá nos na Super Do It Center tambe. Wing Tun Home Center tin e mueblesnan ku bo ta buskando. Nos tin layaway plan, nos ta na bo e chèns pa bo paga poko poko, nos no ta kobra interes, un solo prijs nos tin, sèti sala, sèti komedó, sofá, kashi pa kamber, kashi pa baño, kashi pa kushina, kashi pa sala, tur tipo di weya pa bo restaurant, pa bo kushina na kas, tur tipo di kos pa bo warda kuminda, baki pa bai laundry, ey, un kantidat di kos ku ora bo yega den. Wingtung, bo ta perde kabes kompletamente ku tur loke nan tin pa ofresé. P'esei, bishitá nan awe i sali kontento for di Wingtung Home Center. Y si bo ta buscando un airco nobo, e ora mi kier recorda bo riba Cool Squad. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Nan tin e Merry Sale den momentonan aki un aux pa 599. E borealnan ta bay tambe na 599 pasobra esun di 499 a caba, Holiday Sale. Esey ta na Cool Squad na San Nicolas. Bay seca nan y keda cla mesora na Cool Squad na San Nicolas. Tambe kòrda riba candle oil. E azeta bòter kòrá tapa preto den tur supermarket bo ta haya candle oil. Buska di bo Bekwee Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta berdiendo sorteonan di diario i Super Four. P'esei kaminda bo ta mira e logo di Bekwee, drenta ei den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Ecotec tin un kampaña awor aki pa bakinan di sushi pa bo garantisá un limpiesa rònt di bo kas. P'esei buska Manera di haya un baki den e ganganan ku Ecotec awor aki ta ofresé e komunidat di Aruba. Ecotec t'ei pa bo. All to Car tambe t'ei. Kòrda bon, outonan nobo a yega na All to Car. Buska bo outo nobo na All to Car, habri aña ku bo outo nobo nobo. Kampion tin pa bo djampou awe. Djampou fresko. Nan tin pa bo mulato pa temperá, mulato. Kampion tin konofes tambe pa temperá pa fin di aña. Probechá, bai buska bo piská. Nan tin pa bo brazí, dorau, e mahi-mahi. Nan tin filèt di piská, filete. Bo ke filèt di piská? Bai buska di bo aya na Kampion Self Service ku ta warda bo. E siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa, tur tei. Tambe kòrda riba e frio, e frio sabroso di Kampion Self Service t'ei. Frio, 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 e frio krioyo. Smart System Security tin e sistema di alarma pa abo biba sigur ku bo kas i bo negoshi. Sí, i patruyanan riba kaya ku ta mobilisá mesora na momento ku algo sosodé. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems. Oxi Plus, Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta rek bo bida. Esei ta Oxi Plus. Oxi Plus, eh, kumprado na Botica Santa Cruz, bo, bo tin chèns di gana un flat screen TV. P'esei, buska bo Oxi Plus na Botica Santa Cruz i biba bon, rek bo bida. Kooiman, Kooiman ta bende bo e materialnan pa bo arma bo kas paden i pafó. I nos tin verf pa bo verf bo kas fin di aña. Nos tin materialnan katalòg ku tur kos pa loke ta e adòrnonan pa fin di aña den nos katalòg. Nos ta nos tin pa bo tambe finansiá, nos por finansiá bo e material ku bo falta pa kaba ku bo kas i bo ta paga poko poko. Esei ta na Kooiman, nos por yuda bo ku nele. E restaurantnan di Wine and Dine tambe t'ei pa bo. Wine and Dine, sí. Bo ta haya Surfside Beach Bar, pa bou di kurá di airport. Bo ta haya um, Ke Pasa Aki na Playa ku tin den Wilhelminastraat, ku tin lunch i dinner. Bin lunch awor aki. Tambe bo ta haya Café de Plaza ku ta abrí for trempan. Awor aki nan tin lunch tambe, nan tin dinner. Si bo ta bai banda di hotel, um, Salt and Pepper ta habrí ku Breakfast, lunch, dinner. Pa dinner bo por haya tambe Fishes and More, Tango, Sopranos tambe ta ei pa bo ku ambiente. I si bo bai Bandi Lama, bo por haya tambe den e area di Hadicurari, bo ta haya Mumba. Nan tin breakfast, lunch, dinner i ambiente tambe den e area aki. P'esei tur esaki ta kai bou di e paraplu di Wine and Dine. Airtec ta keda na playa, nan tin bo airco nobo Der Santa, Curiestraat dos. Yama awo, nos ta bin deliver e airco gri pa bo. Pasa un rato cerca nos. E Midea tambe t'ey pa bo y nan tin airconan na bon prijs y nan ta deliver e airco pa bo tambe. Busca di bo awo. 583-9944 bo ta yama y nos ta bin trece airco pa bo. Apex ta na Barcadera, nan tin cement fresco empaketa na Aruba, nan ta bende klinkers, pavers, santo, tur cos Apex tin pa bo. Post Aruba NV, Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo kompania di kurir i bode. Nos por hasi trabou di kurir i bode pa bo. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Blossoms Restaurant tin su menu. Nan ta kushina bo dilanti. Nan tin un menu tambe di fin di aña ku ta e Hibachi Christmas Menu. Bo dilanti na e mesa nan ta kushina. Of e Chinese Christmas Menu kaminda ku nos ta. Laga bo sinta den nos dining room y nos ta cushina den nos cushina y mi trece comida na bo mesa pa bo. Esey ta Blossoms Restaurant. Reserva awe tambe si bo ke na 586 3388. Un seis cinco ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei di e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seisinku di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awel e ora ei A to Z t'ei pa bo. 741 4810 ta e number di telefon. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, pa transportá container, kualke otro kos pisá ku bo tin, Atco Heavy Equipment ta handle esaki pa bo. Tuma kontakto ku nan awe. Office Systems ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Fin di aña ta yegando, bo ke habri un aña ku tur bo administratie na ordo? Bai Office Systems buska tur loke nan tin pa bo na Office Systems Aruba. Bishita nan, nan tin agenda, nan tin ordners, pen, potlood, agenda di binti binti seis, tur tipo di mobilario, stoel di sit on this, desk, desk adjustable tambe, ku bo por traha pará òf sintá ku e altura ku bo ta deseá di bo desk. Office Systems ta warda bo. Nachi ku ta sigurá bo vehíkulo, nachi ku ta sigurá. Bo propiedat Nagico ta sigurá seguro di bida, seguro di entiero i seguro di biahe. P'esei, tuma kontakto ku Nagico awe na unu nuebe unu i probechá tambe si bo ta kliente kaba di e Merry Scratchmas ku nan tin na momentunan aki ku bo por gana premio hinkando bo pólisa den e sistema. Bai online ku nan Facebook page pa bo haya tur kos den detaye. CarQuest ta ei pa bo na Piedra Plat. Si bo mester kona pa laba auto pa laga bo auto shine, nos tin e pa bo. Tapijt pa auto, tapa di wiel, wiper, etc. Nos tin tur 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 pa bo aya na CarQuest ku ta keda na Piedra Plat. Si, nan ta warda bo. Bateria, nos ta bende ko pa service auto i hopi ko mas, verf pa auto, tur esei nos tin pa bo. Fast Ticket and Branch, 24/7 packages pa riba di. Wendy's Boulevard ta warda riba bo. Nan ta ei pa bo, pa asina abo por kubra bo ticket pa bo bai biaha. Hasi bo biahe felis i kontento ku Fast Ticket den Branch. Ecogas tin e bòti gas chikito. Bai buska bo bòti gas chikito na Ecogas. Na Tanki Flip, drive thru bo ta pasa. San Nicolas, drive thru bo ta pasa. Paga nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. I manera bo bisa bo, kampion tin champou fresko, bo bai awor na kampion, bo ta haña bo champou. Esun ku mi promé ta bebe awa limpi. Esaki ta champou hala hel. Bai buska di bo, pasobra kampion ta warda bo ku e champou. Kampion tin pa bo tambe si bo ta deseá, nan ta warda bo ku e mulato ya konofes pa bo temperá. I filete piská. Bai kampion buska di bo awor aki. Aruba mi kier a korda bo tambe e momentonan aki ariba loke ta e e lo mi da ariba eso si e Christmas roll down awe. E Christmas roll down awe di Lotto, no? Si, e Christmas roll down di Lotto ku ta on awe 650 mil florin abo por gana ku Aruba su loteria. Christmas roll down special 650 mil ku dos florin bo por gana. Esaki di tres roll down ku Lotto ta regalá e pueblo di Aruba. Hopi ke gané. Bia pasá sesenta i piko hende gané. Es di dos tambe sesenta i piko hende gané. Kada bia kada hende haña komo 2000 i piko eldo. I e bia aki atrobe ban wak si un hende ta gané òf mas hende ta gané. Mi liña ta na awa kaba pasobra mi ta kumpra baful e siman pa asina mi tambe por chèns di gana e loteria di Aruba. Mi ta purbando, mi ta mi ta libra pero mi no ta gana e e premio grandi pero mi dia Ta bai yega ku mi tambe lo gané i esaki ta un special awor aki di Christmas Roll Down p'e komunidat di Aruba. Dos florin bolia ta na awa kaba ku Aruba su loteria. Un rato asina aki kòrda bon ku tur weekend den december tin e Big Bell Nights djabièrnè, djasabra i djadumingu ku Taco Bell. Kòrda bo, nan tin awor aki e Big Bad Nights, kaminda bo tin un box kompleto, e Taco Bell ku tur su konan ku ta bai awor aki ku un special den weekend ku nan a pone pa e komunidat di Aruba. Wak bo tambe esaki tele, e Big Bad Nights ku Taco Bell den henter e weekend di december. Wak pa abo tambe probecha di e oferta special cu Taco Bell tin pa e comunidad di Aruba. Dami dies seconde, dos seconde aki, rumannan. Bo mes sa, mi tin ku atendé e grip i ke notisia pareu. Ke men pa bo sa ku e grip ta ei, pero ami malesa, ami grip no ta malesa pa bo keda sin traha. Hopi hende un tiki chinchanko di grip, nan ta kada un siman na kas. Ami no por. Sorry. Grip ta un kos manera si un hende hòmber haye, ta manera e bishita di tur luna di un hende muhé. Ke men ami ta konsider'é asina, ke bo tin ku bai traha paso bo haye un hende muhé haye su bishita, esei ke men ke ta keda kas sin traha un siman largu, no? Awèl, ami ta konsider'é meskos. Un hende hòmber ku haya grip mester bin traha. Bo bo usa excuse, no mi ta bai drumi pasobra mi ta mal, mi tin grip. E ora e muhé ku tin doló tur luna, e ta keda sin bin traha paso E ta e su bishita di tur luna? No. Well, e ora ami ta debe con e. Mi bo sa cu mi style ta grip no ta motibo pa keda cas. Asina ami ta wak e. Bon, laga nos cuminsa cu algun informacion pasobra nos oyentenan ta masha atento y mi kier a bisa bo cu nan kier a probecha di e programa aki tan scucha pa manda un gradicimento na nos amigunan di Cuerpo di Bombero. Ku a hasi un tremendo trabou pa reskatá un pushi ku a drenta den un kompartimento di e outo di un persona, amigu di mi by the way, un amigu di mi aya na Curacabay. Kon el a drenta? E persona no sa. A señalá e pushi anterior na San Nicolas banda dje outo i ora kore di San Nicolas te Oranjestad sin sa ku e pushi a den motor dje outo. Ora a yega Oranjestad a bin skucha e pushi ta grita masha mahos. No a duda, a tuma kontakto ku number shen mesora i nan a skakel in kuerpo di bombero. E pushi tabata tin mi amigo Donny Dahl sekuestrá pa basta ora sin por move. Mi amigo Donny Dahl ku tabata taxi seis. Pa por a skapa e pushi di un morto sigur kruel, mi amigo Donny Dahl a dediká tempo pa warda i ku pasenshi laga bombero hasi trabou. Den un tempo relativamente korto, Nos amigunan di Cuerpo di Bombero a yega caminda tabata spera riba nan. Mi amigo Donny Dahl ta bisa cu tabata un tremendo teamwork, Alarm Centrum y Cuerpo di Bombero y di curason hopi hopi danki p'e trabou cu a wordo haci. Den Wilhelmina Straat tin un par di hende cu a dicidi cu Nan ta benta un koi fomi bou, bo sa e kona ku bo ta yena e bashinan den boto ta us'é òf kaminda ku bo ke yena e e pida bashí. Anto nan a disidí e ora ku nan ta e lana ke kai riba kaminda, anto hoon ke men ba shusha e parking lot, bo no tin e desensia di lant'é. Esaki ta den e Wilhelminastraat, den e parking lot cerca di Gaucho. Ke men hon fon pa yena, plama riba kaya asina aki. Ba shusha e area, lant'é no ruman, lant'é. Si kai na bo kas den bo ka, bo ta lant'é tòg? Awèl, ke bo ta kere ta bai lant'é? Bo mama? No, bo mama ta bai lant'é. Ke men pa bo sa. Si ta na bo kas, ta bo tin ku lant'é tòg? Awèl, kinan tambe. Hasi Aruba bo kas, Aruba ta bo kas. Na Cumaná. Tambe tin algun keho pasobra aparentemente tin barinan ta wòrdu gebolter, sa si ta e e kachó òf ken, pero bròder koe ta keda un dos dia benta ei bou, e doño no tin ni e desensia di pasa man un basora anto lanta e sushi. E ta kas di un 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 e ta kon yama e kon yama e dòkternan ku ta saka yu, kon yama e? ginecólogo, ex ginecólogo of un ginecólogo ku awe no t'ei mas, aparentemente su yunan lo ta n'e kas den e área aki, anto nan no tin e desensia di lanta e sushi aki, of esnan ku ta doño di e kas no tin e desen, of esnan ku ta biba na e kas no tin desensia di lanta e barí bèk. Bo ta kere ku Selimar lo bin lanta e barí pa abo ku e sushi ei? Nan no ta hasié, ta bo tin ku lant'é, si bo ta stima bo dilanti bo kas, of bo ke biba manera un porko dilanti bo kas, e ora bo ta lag'é asina, pero si bo ta un bon siudadano, E Maria Bolter, bo ta bin ku un shovel, bo no mester ni mishi ku e sushi. Un shovel ku un basora, bo ta lant'é, bo ta lanta e barí, bo ta benta tur kos bèk den e barí. Esaki ta na kumaná i un keho ku tin. Mi mei a pasa wak tambe. A mira ku a kuminsá midi e pida pa bou di Superfood. Ta algo ku masha dia nos ta bi papia di dje pasobra bo ta haya hendenan ku rolstoel, bo ta haya hende ku stroller, bo ta haya turistanan ku ta krusa einan tur dia. Anto, kiko ta kosta pa djis tira un pida lag di asfalt einan? Kiko ta kosta pa tira un lag di asfalt einan anto hasié glad? E ora ei esun ku ta pasa ku e rolstoel, e turista, pasobra ta hopi turista ta krusa einan pa bai Superfood, bai hasi nan kompras bin bèk. Si bo djis bisa Superfood, kere mi, nan mes lo a bash'é. Nan mes lo a bash'é, pero tin un burokrasia den e sistema, pero finalmente nos a mira ku ta tin un midimentu. Mi no sa Si finalmente nan ta pone asfalt of nan a pone caba. Si tin un oyente cu ta pasa e banda awor aki, e ta e e zebra pad cu ta cruza di Eagle pa Superfood. Si abo a pasa einan, bo a wak cu nan a basha poco asfalt, pasobra koki ta un trabou di un ora me. Si ta si bo duna e team ta bo buraco haci koki, ruman, den un ora nan ta tira e lag di asfalt ei, cla ta. Bo ta pira dos meter di hancho. I dos meter di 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 of tres meter largo, mi no sa kon largo ta, i kla. Te men ko chikito, un tiki asfalto bo tin ku tira i hasi e lugá agradabel pa esnan ku ta krusa sea na pia, sea ku mucha den stroller of rolstoel of ku nan garoshi etcetera etcetera. Ma mira ku a tin movishon, ban wak kiko tin pasa. Esaki ta un trabou mi ta kere ku ta bon pa Minister di Husticia tuma nota di djele pasobra mi ta haya contesta di polisnan pasobra poco di a pas'e polisnan a bira skibi pasobra mi a bisa nan tin yen amigo polis cu ta pasa wai koki tur dia y ami a bisa conchale bosnan mester por traha un rapport bisa e koki pasobra e koki no ta bunita no e koki un turista cu ta pasa akinan tur dia ta wak un auto ki asina ki kibra ta puntra bo mes esaki ta Aruba? Bo kome ni esaki Aruba por handle, un auto ku aksidentá un luna pasá ta kibrá ariba sa saki wèg. Ora mi bisa polisnan, nan mester bisa mi, pero Speed nos no tin lugá pa pone nan. Awor e ora ei tur auto ku kibra, laga nan bentá pa nan kuenta. Laga nan bentá einan. E ta un bunita, e ta un adorno masha. Bo sa kuantu turista ta yega, pasobra ora yega Aruba, promé lugá ku nan ta bai ta einan, pasobra e ta un adorno, e ta un atrakshon turístiko no. E ta bunita, e ta adorná yen di lus. Anto nan ta bin saka portret kuné. Mi ke men, e koki ta mahos. E ta parse un pais ku no tin un maneho. Ora bo mira un outo kibrá di un aksidente, pará einan. Anto tur hende ta mir'é. Tur hende ta mir'é, polis, outoridat, tur hende ta mir'é, pero ningun hende ta hasi nada. Pasobra aparentemente no tin lugá pa para outo kibrá. E ora den futuro laga nan asina. Pero esei no ta e úniko, esei no ta e úniko, pasobra na na tin un mas ku ta kibrá, mi wak si mi ta haña kinan. Mi kita esakinan di bia, eso si. Mi kita esakinan di bia, mi brua, mi ripiti riba nan bek, bin bek riba nan. Marka nan ku. Pero tin un mas, tin un mas. Wak pa mi esun otro. Tin un mas ku tambe, aha, esaki ta number diesun, wak pa mi. E tambe ta riba Green Corridor, pabou di drive-in, mi ruman. Tambe auto kibra un par di dia por ainan. Ke men. Asina nos ta bay tak. Aki un par di dia, dor ku no tin kaminda di para outo i doño no ta bin buska e outo, bo ta bay haya shen outo pará tur kaminda na Aruba komo adorno. Shen outo. Paso atrobe no tin kaminda di para outo. Aparentemente nan tin un outo, si bo konfiská bo outo, nan ta par'é den kurá di Don Elias Manzoor Ballpark. Pero esakinan ta outonan ku aksidentá. E doño mester take care di dje. Pero si nan no buska derecho di dje, polis tampoco no tin caminda pa pone, eynan ta keda benta y ta adorno pa nos isla. E adorno nobo pa Aruba ta autonan kibra di accident tur caminda cu ta keda lunanan largo manera esaki ariba Sasaki y otro riba Green Corridor. Esaki ta pa bou di Drive-In, bayendo direccion San Nicolas. Tambe tabata un accidente cu a sucede y eynan e auto a keda benta. Y e habitantenan of pueblo, un ta nos, aun ta graba e koki, ta hende ta mande pa nos, pasobra nan tambe ta haya cu e koki ta mahos. Ta pesey nan ta mande pa nos. Anto, ora mi bisa mi amigonan polis, ey, rumannan, abosnan cu ta traha na Noord, por ehempel, mane esaki ta cay pa Santa Cruz, ban haci algo no, rumannan. Nan ta bisa pero speed nos di loke mi pone auto. Awel e ora laga nan einan. Laga nan einan pasobra mañan un auto polis accidenta tambe laga e benta kanta kaminda pasobra ni kaminda pone. Well, ban wak kiko pasa. Daltra si tin luga p'e. Daltra. Bo por bai seka e doño. Bis'e bo ta bai ku bo auto si of no, bo ta desidi dje. E bisa no. Bo ta yama mi amigo Lucho, ku placer ta bin kohe, hib'e Daltra. Pasobra bon bo a drecha e auto bek tog, e auto ta sirbi. E ora bo ta desidi dje, e kaminda ta keda liber atrobe i bunita. Pasobra awor ki tur dia, por ehèmpel na Sasaki, turista pasa i ta topa ku e ròtsooi aki pará enanan. Anto esnan ku pasa ta puntra, This is Aruba? Bo no por manehá ni un kos di un outo kibrá despues di un aksidente? E ta un bèrgwensa. E outo ki tin un luna pará einan, no? Un luna. Esei di un siman, pa bo sa. Pero, pa loke ta un otro situashon, Aruba, bo sa ku nan a A haya e djaka no. E djaka di KLM, e djaka makamba, nan a hay'é. Sí, nan a hay'é. El a secuestra e avion pa 36 ora. 36 ora. Noticianan internacional, anos a saca e noticia prome. Y Aruba, y tur hende a hap riba dje, noticianan internacional, tur hende. Y e tabata un noticia grandi pasobra e no ta normal, no. Paso KLM a haye den gasto grandi. Mester a paga hotel, nan a bai sin pasahero, bai bek bashí. Kora bon ta. Ta miles di miles di liter di fuel nan a kima pa bai bek bashí sin pasahero, no. Paso e avion no por a bai ku hende mas. Anto finalmente despues ku mi amigo Sangre ku Payuku no por a kara e djaka na Boneiru, Na Hulanda si nan a pone un arrestatieteam ku mobiele eenheid para rònt di avion i laga arrestatieteam drenta den e avion na Hulanda i nan a bin topa ku e djaka i la sali den notisia tambe ku nan a topa ku e djaka makamba den KLM. Nan duna e nòmber? No, nan duna e nòmber. Jan of Piet? No, no, no. Nan yama e Zwarte Piet. Zwarte Rat. E persona, un habitante, ta hasi un yamada na e hendenan ku un kachó basha lif mi a yega su kas. Un kachó lif a yega su kas. Anto e ta buskando manera pa haya su doño. Si abo sa ken ta doño di e kachó aki, por fabor tuma kontakto ku 5939594. E kachó di un par di dia kaba den e área di Seropita. Seropita e ta. Anto ta pidiendo si abo ta doño di kachó, e persona ku ta un amigu di mi, e ta polis, anto e di ku mi no, mi a haña e kachó, òf kachó ta bin mi kas, e ta drenta kai bisiña, e ta bai asta paden di nos kas, ta drenta kas, e ta masha lif mes, pero aparentemente bisa asina duale òf pero si ta dibetá òf bo a pèrdè, di suak ku e kachó ta kinan, nan a pone, momento el a mara e un rato, E ta dun'é kuminda, nan ta dun'é kuminda tambe, etcetera. Pero e kachó ta masha lif i kontento, i pero si abo ta libertá, bo a pèrdé, abo sa di ken e ta, 593 9594. 593 9594. Seropita 32 Delta, Seropita 32 Delta. Nos amigo Mikey Solonier tin e kachó aki. Na Ponton Tin un mucha hòmber ta buska koe hòrta. Tin un mucha hòmber ta buska koe hòrta na Ponton, na Solito. E tin un mucha hòmber ta buska koe pa hòrta i ta bon pa nan ta informá nos di e persona aki. E ta lur den mardugá kos pa hòrta. Wak e, wak rònt, tira bista, etcetera. Anto el a yega den un área kaminda alarma a aktivá tambe. I nos tin den net sound kidan e ta bai drenta hasta un area ku alarma ta aktivá i djei na karete la sali. Pero esaki ta konan ku nos tin ku hasi, wak, esaki ta e gai ku ta buska ku e hòrta den oranan di mardugá. Ora ku e mester drumí e ta buska e kopa hòrta i e ta grabá. Ke men si abo sa di dje den e area di Ponton e chubato aki ta moviendo. Ariba Sasaki tambe shownan tin un situacion caminda un cantidad di mata y p'esey mi ta pidiendo pa manda ploeg bay atende cu esaki. E matanan a yega caminda ruman. A cumsa cruza caba ariba caminda. Wak cos aki. full riba kaminda. I lo ta bon pa manda un dje plugnan di DOA of Bureau City Inspector of Selimar, Selimar ta bisa nan traha pa San Nicolas, ok, pero e ora ei DOA of Bureau City Inspector manda un di boso plugnan, pasobra abo tin seis plug, DOA tin sinkuenta, ke men e ora ei manda un di nan pa bai atende ku e situashon aki ariba Sasakiweg, pasobra ya kaba hende no por kana, Autonan ta raspa ku e kantidat di mata ku ta krusa yega riba kaminda. Tambe nos amigunan di Departamento Tapa Buraku di DOA ta masha aktivo i Aruba ta pendiente pa nan. Nan a manda nos imagen kon e hendenan aki ta traha. Keme nan ta balente tapa buraku unda ku nan yega riba kaya i ku nan plugnan nan ta hasiendo un bon trabou pa asina evita ku e e autonan ta sufri daño. Ta un yamada si na tur e automobilistanan pa respetá nan i no kousa ningun ningun ofensa di hendenan aki na momento ku nan ta bezig ku nan trabou di tapa buraku riba kaya. E dianan aki tambe waf ta banana banana i hende fonan ku i por mira ku paden hopi bus a sali kargá ku hende, turista etcetera I pafó tambe bo ta haya esnan ku tambe ta buska manera di bende nan tur etcetera. Na Kòrsou un barku a kanselá pa motibu ku nan a mira fragata hulandes den training. Segun nan ta guera ta kuminsá loke ta training ta tin, pero dos e otro dos a si a sigui nan kaminda trankil drenta nos amigu bai bishitá nos hermana isla Kòrsou. Na Aruba e barkunan ta sigui bin normal, no tin cancellation na Aruba pa loke ta e barkunan aki, pero e hopi movishon efo. I nos ta haya nos hendenan tambe ta huur nan UTV, ATV, jeep i paden tambe buses ta sali yen etcetera etcetera. Paden tin un tin un un prijs fiho, pafó tambe supuestamente tin un prijs fiho, pero e ta binti dòler, pero bo mes sa, trae bo lomba ta pará unu ku ora bo bis'é binti e ta grita bo diesinku, tras di su di diesinku tin un ta bisa bo I bring you for ten, anto asina ta bai te ku nan ta bai na sinku dòler, nan ta prostituí Nan tur. Nan ta prostituí nan tur, hòrta kliente di otro, baha prijs te na vloer. Anto ta nan mes, nan ku nan. Imaginá bo. Pero konan ku no mester sosodé, ku no ta bunita tampoko. Laat mi wak aki. Se, esaki ta, hermano, un ladron na Morgenster. Gará, gará riba kámara. Gará, mir'é aki. Awor mi ta bisa bo, skuchá mi bon ke mi ta papia ku bo. E gai aki ta hòrta tur kaminda. Wak su sapato. Ok, wak su sapato, su paña, e move rond, ta horta den outi hende. Kinan el a horta un laptop, no? Un laptop. I nan a activa e laptop tambe i nan a señal'é awe den e area di Pinastraat, kimen den e area di Tarabana el a bai hiba of e ta ke e laptop of el a bai cambi'é caba pa placa of pa droga, mi no sa. Pero pa bo sa cu tin un ladron ta moviendo rond den e area di Morgenster. Esaki ta e ladron. Anto E ladron aki awe mardugá el a hòrta, anto pa kasualidat e doño, pues el a hòrta e laptop di su señora den outo. Anto e doño a drenta un supermarket na Morgenster awe, anto topa ku un gai ku su deskripshon ta kuadra meskos. Suerte no? Anto e gai a bin ku un credit card, wak su kara, si boso konosé, app mi. 733 4444 733 44 44 App mi si bo sa ken e ta. Anto el a bai ku un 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 credit card pa bai paga kiko el a bai buska un juice un un paki nanan anto e credit card no ta riba su nomber e credit card ta riba nomber di un señora. Anto e persona ku ta kasá di esun ku e hòmber ki a hòrta su laptop, pasobra a resultá ku e a hòrt'é, e gai a rekonosé basá riba e pañanan ku mardugá mainta ainda tin su mesun paña bistí, mesun sapato etcetera. Anto e tabata ku un outo koló preto tambe pafó di chines, outo koló preto si mi no ta hera, segun mi outo koló preto si. Anyhow tin un hende, e ta ku un hende muhé ta stuur p'e. Den área di Tarabana. Anto e akinan bo ta pone e e net sound pa mi. Wak e, wak e. Karchi hortá no. E ke tap i e ke swipe, pero ta pasa. Ensa e number tampoko. Ken esei ta? Esei ta un karchi hortá? No. Eh, esei ta bo nomber? No, no, esei mi hende pa hende. Na mi wak e nomber. Unda baña esaki? Mi brother ta haciendo. Unda baña? Mi brother ta haciendo. Dikon e brother no a bin? Dikon e no a duna bo e coat? Ha? E ta fabor pa ta hasi. Fabor bo ta hasiendo bo ta bin kina nan bin bo no por kumpra nada? No, el a bisa mi djis tap ele. Tap ele? Si. Si? Oye kon e ta kumpra bo? El a bin kina pa kumpra kon e ta kumpra? Kon bo ta kumpra ku un credit card? Tap, bo ta tap. Bo sa ku bo no por tap? Tap, e ta tap. No, no, no. Ke men, esaki ta un ladron. Awor mi ta sigui konta bo e resto dje storia. Pasobra mas e videonan mainta, ora ku el a hòrta e tas awe, i ora ku e persona drenta chines, el a topa ku e persona, e ladron ku a hòrta su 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 laptop den mardugá. E di su señora. E discusion ta cuadra. El a contact mi, mi di cune, hermano, mi por pasa e coke, pero mi mester masha cauteloso pasobra mi di cune, el a bay riba, mi di cune, busca drechi dje doño di credit card. El a bay riba Facebook, el a haya e doño di credit card. Mi di cune, bo ta app e, bo ta, bo ta skibié riba Messenger. El a skibié, no contesta. Mi di cune, yam'é riba Messenger. El a yam'é, el a haya e señora. E señora ta biba na Caya Estrella. El a bisa cu ayera marduga nan a hòrt su tas. Ke men, awor e gay ta cana cu e credit card di e señora. El a perde su tas, perde su documentonan, etcetera. El a bai duna keho, anto. Pero no detene ainda. No, e ta ta canta si e ta awe. Ke men, pa suerte, e guy cu awe marduga. Y e guy a reclame riba su laptop? No, e momento no, e no ta sa sigur cu te. Pasobra el, awor ke, awor ke el a sospechaba sa riba e paña. Pero bo bisa bo mester cauteloso pasobra por ta tur hende cu me un paña bisti, me un sapato, bo no sa un sapato similar. Pero awor resulta cu tambe ta ladron. Ki mi awoki ke tur e materialnan aki bo ta hib'é na polis. So polis no kere tuma nan keho promé pasobra nan bisa no, esaki ta un dokumento bo pèrdè etsetera. Ke men nan e ora e momento nan sinti nan fastioso, pero awor aki ke pruebanan aki ku e credit card hòrtá den man dje gai aki ku ta e ladron grabá tambe riba kamera na Morgenstern tin motibu sufisiente pa bai over na detenshon. Ke men pa suerte el a topa ke gai i el a komuniká su mes na dje tambe i el a bis'é ku bo por tèp Ke karchi ki? Karchi ku ta di bo. No, un bròder dun'é. E ta duna muchu muhé. El a bisa, no, un bròder duna mi karchi. Pero te mehor te, el a hòrta den Kaya Estrella, i el a hòrta na Morgenster, el a bai kumpra kos, i el a bai man bashí tambe pasobra e no por swipe, e no por tap, i e no tin e number di e credit card. Te men e ora ei, bo a manka no. Ayo juice. Anto esaki ta e ladron. Pero pone su kara pa mi pa pueblo wak e. I i bo ke bo ta of ripití e grabashon ful esaki ta gai, wak esei ta su kara. Esaki ta e ladron. Si bo sa ken e ta, app mi, 733 44 44. E ladronnan aki, esaki ta e mihó forma ku tin. Pasobra, kere mi, polis ta detené, reshèrshe ta detené, den tres dia ke aki ta afó. Anto ora e bai dilanti hues, e no ta haña kastigu tampoko. Ke manera e ora ei, nos ta eksponé pa bo sa ken e ta. Pa ora yega banda di bo kas, bo sa esaki ta un ladron. Paga tino, a bis'é, move chaki banda. Pa bo haya bo mal sirbí. Pasobra asina bo tin ku atendé ku nan awor. Bisa nan a adelantá kiko por spera nan si nan no bandoná e área di bo kas. Esaki ta na Morgenstern la hòrta tas ku tuko ku laptop awe awe marugá. Ayer la hòrta tas na Kaya Estrella kaminda e gai ki ta kanda rònt a habri out di hende pa hòrta. Será su bonus di Pasku aki? Seré, pero el a kai un credit card kargá, pero en por a usa e plaka. Pero bo por pone atrobe djis ke net sound Pa hendenan skucha kon e kombersashon a bai. Esei no e oti esei. Ke esei ta? Esei ta un karchi hòrtá? No. Esei ta bo nòmber? No, no, mi hende pa hende. Na mi wak e nòmber. Unda baña esaki? Un bròder ta hasié. Unda baña? Un bròder ta hasié. Dikon e bròder no a bin? Dikon e no duna bo e kout? Ha? E ta fabor pa e ta hasi. Fabor bo ta hasi anto bo ta bin keda nan bin bo no por kumpra nada? No, el a bisa mi djis tap ele. Tap ele? Si. Si? Oye kon e ta kumpra bo? El a bin keda pa kumpra kon e ta kumpra? Pero shona e chines tambe ta fout no? Pasobra na momento ku bia un credit card Pa colmo, si tu nomber di un homber, bo sa ainda bo por duda, pero nomber di un muher, ya, bo chines ta cuatro nomber di muher, cua nomber homber, homber tampoco. Pe chines eigenlijk no si pidi ID, no? Claro, bo tin pidi ID. Tu, si ta bon, na varios, tur caminda, hopi caminda, anto hopi caminda. Pa credit card ta pidi bo ID pa verifica cu ta bo ta e persona. Na cosa ta hacié, na Superfood ta hacié, na, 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 na Lionsons ta hacié, pero ya. I tambe pin code tambe tur e koni. Ke men esaki ta un dje ladronnan ku bo sin ku pakatino di Morgenster, Kaya Estrella, Tarabana, tur e bandanan e gai ki ta moviendo ta habri out di hende. Ta su potret nan pa boso sa ke men awor ta kima pa bo sa i si bo sa ta ken e ta app mi 733 44 44 pasobra bo ta menshona su nomber awe ainda prome ku nos bai. Esei ta un. Pero. Promé ku mi kuminsá ku nos entrevista pa e dia di awe, mi kier a felisitá un amigu di mi, Jurgen Marchena. Jurgen Marchena ta kumpli, a kumpli aña ayera, pero e trit por yega awe. Jurgen Marchena, hopi, e ta un fiel oyente di nos, nos ta dese'é hopi aña mas di bida i tur kos bon. Hopi salud amigo i keda kritiko, bo mester amo ki ta un amo fuerte i nos ta desea bo tur kos bon. Jurgen Marchena, un fiel oyente di nos, ta di fiesta. Bo ke bisikleta na baratio? Alto Car tin un ganga riba bisikleta, 50% di deskuento. 50% di deskuento. Bo ta wak tur e konan aki pa bo enjoy den lama? Ah, paddle boat nan aki, e e surf plank ku su bela. E bisikletanan aki, 50%. Bisikleta pa bo regala bo yu. Diferente tipo di bisikleta ta bai na prijs di ganga na Alto Car. Nan a pone un lokura ariba e bisikletanan, 50%. E autonan aki tambe baratio, autonan rechargeable pa bo yu, e regalo ku bo yu kier. E bisikletanan aki tur ta bai na prijs spesial. Nan a lansa un kampaña di lokura di prijs na Alto Car, bai buska di bo awe. Nan ta warda ariba bo Awe i e wikènt aki tambe ku preis spesial. Esun ku bin promé ta bebe awa limpi. Ta shen bisikleta tin, diferente koló, diferente size, na preis spesial pa henter e komunidat di Aruba. Kòrda ku nos tin roll down awe, roll down awe, roll loto di dia, Early Christmas Roll Down Special, 150.000 florin. 150.000 florin. Abo por gané dos florin. Esaki ta bira di tres roll down ku Lotto ta pone pa e luna aki. Di tres. Kimen probablemente ta pone un tambe di fin di aña. Esaki ta di Christmas. Falta esun di fin di aña ainda pa bin. Pues pa bo sa, e Early Christmas Roll Down Special, 150 mil eldo awe ku dos florin bo por dal e koki, kumpra di bo. E ultimo dosnan, 60 y pico hende a gana nan, a gana e premio. Pasobra e prome cinco nan no a sak'é. 60 y pico hende a gana, a saka e cuatro numbernan. Y nan a gana 2000 y pico heldo ku ta un kos será pa bo tin un dushi Pascua tambe, un dushi December. E ta manera e bonus ku hopi hende haya e aña aki. Pascal, nos tei o nos no tei? Balanta bon, Pascal? Nos ta presente. Ayer no bai bo cas un rato bai come, pasobra nos a tin un Christmas men, un Christmas dinner di brother. Pero ora mi a yega, aros cu salada so mi a haya, pasobra nan a come full e Tin carne. un secreto, of nos a siña algo nobo, ora bo bai un Christmas dinner di amigonan, Yega trempan y come prome. Cuenta yega Esun laat. E dicho ta keda, esun ku bin prome. Ta bebe awa limpi. Den e caso ki John ta lega come pa tur hende. Awel, den e caso aki, esun ku bin prome ta come carni, esun ku bin despues ta come Ham. aros so. Aros y e rest di ham. A mi haya ni ham. Ya, yega laat tambe, no? Hopi laat mi yega, no prenta nada. Pero en todo caso, prome ke esei ta tin e reunion di presupuesto di gobierno di Aruba. Un reunion ku kuminsa mainta kaba den oranan di anochi. Varios mocion, amienda, etcetera. Atrobe basta strategia tambe. Pero ayera e ta e ta e ta den cierto forma pret. Anteayera, durante e ultimo dianan aki, nos a siña e strategianan politico cu a bini padilanti. Ta tin momento cu den den avp mes sali un un mocion djaya banda pa bin cu Gefmen, despues a bin un amienda di Mike de Meza pa cambia ley den lem, despues a bin kico y despues mi ta kere e E trabuconan di avp mes a dicidi di bin cu e strategia final di saca e amienda for e lim, pone un otro caminda, anto ori mep a rabia. Diablo, pero esa un strategia kinan, pero rumannan bo tampoco kere cu bo ta bay un strategia, anto bo tin un Mike man cu Arthur Dowers y nan man cruza ta bay laga e mucha yònan pasa riba nan. Kimen ayer nan a bolter cu bek, anto e presupuesto a pasa como debe ser, mayoria a vota pa e presupuesto di pais Aruba, a anuncia cu ta bay tin pueblo ta bay haya cosnan bek etcetera, pero un parti tambe den e reunion cu a domina tabata e trip di minister Gerlin Cruz den avion, private jet, kico nan ke sa cuanto nan ke sa esaki, kico, ken a bisa, ken a paga, en paga, en paga. A final de la cuenta si un minister biaha priva en tin cuenta di duna niun hende. Ora Evelyn ta subi avion ku Hendrik su tata, ku Kenneth su wever su kasá bai biaha bai Hulanda, bai YU etcetera, en tin mustra en tin ku mustra pasashi na na pueblo paso no ta pueblo ta paga p'e. Keme ora Gerlin Cruz bai Superfood e no mester bin ki resibo pa parlamento. Ta ora ku pa pueblo paga e momento ei bo tin ku responsabilisá. Pero si bo sa kefe bo sako òf si un boyfriend paga p'e òf un admirador paga p'e, abo no tin nada di bis'é. Ke men e nan e diskushon a keda yera un rato tan basta rato i pero mi ta mas gosa ku na final e estrategianan tur a keda bai di un banda un banda asi sete bek. Anto e ora bo mes sa e kos keda bai te ora Dowers por fin a saka su Dakota i mustra e muchanan tene aki muchanan laga mi siña bosnan kiko ta politica kiko ta strategia anto e ora e kos a bolta bek presupuesto a pasa tur hende a sali kontento anto na hulandes tur novela ta kaba meskos en ze leven lang en gelukkig ke men ku un dor mas djesun nos ta invita awe minister Arthur Dowers ku nos tambe. Prome ku bo kuminsá kombersá ku minister Arthur Dowers mi kier a bisa bo ku nos a e nòmber dje kai kaba Randy Laclay yam'é Randy Laclay ami no konosé pero esei ta su nòmber i mas ku hende bisa mi esei ta su nòmber ke men Randy Laclay yama chubato aki. Randy pasa laga e credit card bek na e Kaya Estrella anto e laptop tambe hib'é lihé prome ku Richard yega na bo ke men kore lihé ke men Bai mesora pidi señora despensa, anto dun'é su karchi bek. Un or mas 12 minuut or exacto, eh, señor Dowers, eh, mi tin ku bisa bo si, ayer anochi bo a ba mustra katedra den parlamento. Tur koko bo a pens'é, abo a laga nan bai te unda nan por, anto na final bo ta bolter kos. Bueno, bon tardi, bon tardi, bon tardi na tur esnan ku ta skucha nos. Bèrdat nos a tin un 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 par di reunionnan basta basta turbulento y mi ta kere importante ta cu na final e situacion a a keda bon. Van tevoren nos a splica tur e e risiconan pa a hiba e reunion na manera cu nan a bay y mi ta kere cu no tur hende a compronde e e e envergadura di loke tabata pasando. Sin embargo na final nos a sali bon. Bo mira cu tin diferente hende cu a traha hopi duro, oranan largo, anochi largo pa nos for a sali afó, pasobra ku ta hopi importante pa pueblo realisá suma mira yera partido mep ta hasi hopi hopi politik i i mi ta kere ku mester tuma par di ora pa splika e e forma sushi ku partido mep a a aktua, pasobra partido mep loke nan meta tabata ta pa a stagna e presupuesto di pais Aruba, nan no tabata kier pa Aruba haña un presupuesto pa tur kos por pega i nan a bai asina leu pa bai dilanti i i i ya. Awor e ki bai kontra di leinan ku nan mes a pasa, pa asina ei nan por a hustifiká loke nan a hasi. Na final bo ta mira ora ku nan a dus pasa e amienda, nan a vota pa sostené un amienda ku nos tur hende ta respetá e e derecho di inisiativa di parlamento, ku si parlamento ke bini ku un lei esei ta su pleno derecho. Loke nos a bisa si van tevore ta ku si bo bini ku un lei di un enbergadura asina grandi, un kambio asina grandi den un lei, Bo mester manda e Raad van Advies, esei ta benifiká ku bo ta un un stagnashon di e e proseso. E problema riba su mes no ta ku bo ta un stagnashon solamente di e proseso, si bo no tin un posibilidat, pasobra si bo kambia e lei di lem ku bo krea ministerionan nobo, anto e presupuesto ta mará na e e ministerionan nobonan ei, si esei no pasa e presupuesto no por pasa. I si e presupuesto no pasa, no solamente ku formalmente ongeschreven staatsrecht bo no tin gobièrnu, pero bo no tin Man, bo no tin funcionamento mas di e pais tampoco. Men, tur cos ta pega, y un cos cu nunca antes a pasa, no? Dus door esey nos a bisa nos mester yega na un, un solucion pa esey. Anto e solucion ta pa awor aki nan dus incorpora un parti di e lem den e ley di presupuesto, esey lo caduca na momento cu e lem bay Raad van Advies, cu Raad van Advies duna su conseho riba e cambionan cu a worde propone den e amienda, y na, si esey resulta cu e por bay manera ke ta, e e lem ta pasa, si resulta cu e no por ta asina, ora mester pasa e lem di nobo. Pero en todo caso awor aki tin ministeriosnan cu ta con ta bisa corresponde cu e presupuesto y door esey nos por e pais por sigui funciona. Y ora mi mira Partido mep usa tur soorte di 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 mentira, tur estrategia con hopi nan ta stima Mike de Meza nos colega cu nan kier para cune etcetera. Partido mi ta kere cu señor de Meza tambe sa, pasobra e ta politico hopi tempo, e sa kico nan ta bezig cune. Y un cos hopi importante pa realisa ta cu partido mep ta e autornan di tur loke a sosode. Pasobra cu ami en todo caso tin documentacion cu ta mustra cu señor Andy Cruz ta un di nan cu prome cu anos mes tabata sa kico a tuma lugar den Belastingdienst, Andy Cruz a publica e resultadonan di e screennan di Belastingdienst. Anto mi ta tende erg groot ta bisa hendenan di avp cu futuro a lek, niun no lek nada. Andy Cruz ta esun cu a duna informacion vooraf. Ki ta bay pasa den e screeningnan. Anto e hecho cu el a duna e informacion aki vooraf ta nifica cu e tin contacto den e departamento ey y ora ami no por yega na ningun otro conclusion cu ta partido mep desnan cu ta tras di henter e e denuncia y persecucion di señor de Meza. Ke men laga nos hopi cla, nan a purba un strategia, nan a usa un ley, osea nan a bin ke ley pa e tempo ey pa wak si nan por cera hende di otro partido. E prome dos ministernan cu a bira victima di e ley aki tabata dos minister di nan mes cu mester a retira pa motibo di e ley cu nan a pasa. E amo a vota contra e ley e tempo ey. Pasobra no cu mi ta contra pa persigui minister, mi ta contra di e forma cu nan ke den otro. Vervolgens e mesun ley aki a wordo usa pa stroba un hende di bira di bira minister. Esey ta un coco mester haña un evaluacion mucho mas profundo si esey ta corecto. Anto e mesun ley cu nan a pasa, awe nan ta bisa no e ley no ta sirbi. Pasobra e ley a traha riba nan y nan a sinti e consecuencia di e ley cu nan a pasa. E tempo cu tanto buya tanto boca grandi ta woba ta bisa no, awor mi ta haña cu no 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 e cos no mag, e mester bay awor via di Hoge Raad. Y niun tin problema cu esey, pasobra si bay via Hoge Raad ta bay cana e mesun procedura cu ta pasa na Hulanda y cu ta conta pa gouverneur, prima, pero bo mester haciel di un forma cu ta duidelijk y ta cu ta cargabel den e sistema tambe legal. Y esey no ta duidelijk na e momento aki, p'esei nos ta bisa mester bin un analisis mas profundo di Raad van Advies y mester bira tambe ta kico ta tur e consecuencianan di pasa e ley di forma aki. Loke mi a gosta di Miguel Manzoor e ta bisa cu e politiconan cu ta contra Rijkswet awe ta pidi Hulanda pa manda e investigacion di politiconan pa Hoge Raad. Pakico? Asi ki nan to no? No, pero esey ta e parti cu pero ta e mesun politiconan y si y si señor Manzoor tin razon pasobra ta e mesun pasobra bo por a bisa tambe ke nos a cambia pone laga Hof so haci akinan laga Hof dicidi no y Awor ki mi ta bisa bo bai eerst aanleg hof i casatie, anto mi ta bisa no, mi ta kite pasobra boso tutu boso o zogenaamd bo boso ta contra Hulanda, e mes Wever Wever Croes cu a firma tur cos cu Hulanda entrega for di autonomia di di e pais, awor ki e ta bisa no e ta contra Hulanda, pero ne bo ta bisa bo ta contra Hulanda pero awor ki busca un hende Hulandes di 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 Hoge Raad pa e so dicidi riba futuro di un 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 politico na e pais aki. Ke men e loke cu señora Wever Wever Croes ta haci no tin ningun contenido No tin ningun lógika, e ta papia pa e hendenan di mep ku ke skuch'é. Gewoon ta un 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 e ta un komediante bo bisa òf un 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 ya komo ta bisa e kos un one man show e ta hiba na pa su hendenan i a nan kiko ke bisa nan ta prate na nan ta gewoon bo ta bisa ripití pasobra esei ta parti di nan agenda. E señor aki no tin ningun kurason pa ningun ser humano. Pa nin e no tin niun respet pa hende. Si bo mira con e señora aki a lastra un hende den parlamento bisa yam'e burachi etcetera etcetera. Mi cu si ami ta un caminda cu bo mira bo burachi mi por bisa cu bo a bebe pero bo no ta ni tey. Bo a sido redo malo bo ta tambe pasobra bo ta haci Ma si ta matende cu e señora bira malo. Bira malo el a bay den baño despues nan a bin haye sinta malo pasobra nan wak no ta sali mas a resulta cu ta malo a bira y nan a yud'e. Anto, anto tin un politico di Anto su bo ta mes haya un partido. shomara ta bin hasi redo, hiba redo pa pa ko, el a fret yena su donderment rant rant di kuminda, pa despues e bin critica, bin trese redo di Parlatino na su colega. Anto tempo aya ku omi ta bai Hulanda ora di Ipco ta drenta tur e hende di mep pata pata burachi marduga anto ke bringa ku otro parlamentarionan di kontra di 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 oposishon. Esei ta kos ku ta Bo ta konosí. komprende? Ama wak. E ta kono, ok, bo mes a mira i tin, tin, i mi ta sigur, sorry mi no ta bay menciona nomber, pero tin tambe, tin parlamentarionan bo por puntra esnan cu antes cu ta den parlamento, tambe ta tin parlamentario cu a bay bebe, drumi, bo sa bay lag'e su so a keda drumi den cas di hende ora cu e tabata burachi. Ke men, nos mester tene cuenta cu ora bo, ora bo tira e bala, e mi kaats moet de bal verwachten, i nos sa tambe cu den partido mep nan ta wak semper e Splinter den wowo di tur hende pero no e balki na mesun wowo. Pero importante ta si ku awe nos tin un presupuesto ku tur hende ta para tras e presupuesto ku tur hende ta kontento tambe. Mi tin hopi satisfakshon, mi tin bisa un palabra di danki tambe na e ambtenarnan ku a traha hopi oranan largo pasobra nan tambe ta mira e seriedat, e embargadura di e asuntu aki. A bisa boso kiko nos bes tur nos esfuerso pa e kos akinan pasa. Awor akinan mi ta kere ta importante pa bai Analisá bon tambe kon ta sigui atendé ku Partido mep. Pasobra Partido mep duidelijk ta un partido oportunista, un partido ku no ta interesá den interes di ningun hende, ku nan djis ta einan pa kibra tur loke por kibra pa mira kon nan por yega na poder. Mi ta spera ku tur hende ta konsiente di esaki i tambe mi ta mi ta spera ku e polítikonan ku ta bo sa gasta nan tempo ku Partido mep i mi ta mira por ehèmpel e meneer hóben ku ta òf hóben nobo ku ta den polítika di di PPA. Mi ta sigur ku e ta wòrdu, e ta un instrumento di Otmar. Otmar ta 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 gui'el, pero mi ta spera ku e no ta kere ku enan di mep ta su amigo, pasobra ku hopi duidelijk ta ku partido mep lo tira ken ku ta i henter un pueblo si nesesario bou di bus pa nan yega na poder. E falta di tin e poder, e ansha tambe ku ku ya investigashonnan lo bai kuminsá, pasobra imagina bo ku awor aki nan ora investigashonnan den tur e kompania di utilidat start, si bo mester bai yega seka nan, ya kaba ora ki nan ta purba di hasi regla pa en todo kaso nan no por wòrdu persiguí mas pasobra e ora ta e meneer di Hoge Raad lo mester bin pa pa skucha nan. Anto mi ta kere ku hopi hende lo puntra nan mes tambe bo sa ta kiko eksaktamente partido mep tin miedu dje ora aki. Señor Dowers, si bo por kita bo pèchi di Minister di Hustisia, Energia, etcetera, etcetera, anto bisti e pèchi, dal bo pèchi di duro ku Dowers un rato. Kon relashon ta den koalishon? E relashon den koalishon ta masha bon mes. Logikamente ta asina ei ku ami no ta sinta den parlamento, kmé ami no ta esun ku ta hiba e diskushonnan den parlamento, pero den gobièrnu ta asina ei ku bo tin diferente minister i bo tin ku tene kuenta ku tur persona ku ta minister ta einan pasobra ku nan a huramentá pa sirbi interes di e pais i esei ta loke ta pasa. Nos ta hiba diskushonnan den den ministerraad, nos ta topa otro Den wandelgang si mester nos ta nos ta nos ta pasa cerca otro si mester pa discuti diferente tema pasobra cu loke ta central ta e interes general. Logicamente asina ey cu cada minister minister tin su mesun portefeuille cu e ta deal cune, tin bia bo ta haci pregunta na otro basa riba experiencia of of conocimento specifico y tin momento cu of tin varios momento cu bo tin cosnan cu ta interministerial ke men tin mas minister ku lo mester traha huntu ku otro òf lo mester pone hende traha huntu pa garantisá ku sierto prosesonan lo kana i esei ta tuma lugá di un forma sumamente positivo i konstruktivo. Así bo pregunta, señor Dowers, pasobra mi ta sinti tòg ku, por ehèmpel, Mike de Meza e tin un issue. I ayer anochi den e votamento a pasa un moshon, òf a purba pasa un moshon di deskonfiansa kontra Geraldine Cruz, e no a pasa, un mayoria vota kontra, pero Mike de Meza a abstené. I el a anunsiá esei tambe. El a hasiel, el a splika tambe dikon el a hasiel i mi ta kere ta importante pa bo kombersá kuné mes tambe riba e tema ei. Sin embargo, mi a bisa ami no ta den parlamento, ma e dianan aki si mi ta den parlamento, mi a pasa, mi a splika tur e diferente kambionan ku a hasi den lei pa tur hende komprendé aspektonan tékniko di dje. Pero e relashon a bisa bo den e koalishon, dus ta bon, no tin niun diskushon einan. Pero e abstenshon di Mike de Meza no a kousa un problema ku Geraldine ku avp? No, pasobra ku Parlamento, nos tur sa ku den parlamento kada hende ta vota segun su zonder last of ruggespraak, esei ta un kos ku masha normal i e echo ku ta tin sierto hende ku a vota diferente ku otro no a kousa niun problema entre ni e hendenan mes, pasobra mi ta sinta ku nan i tur hende ta bisa tende ki ami ta respetá bo opinion pa loke bo ta hasi, ami tin mi punto di bista, de meeste ta hopi prinsipia riba su punto pa loke ta trata e amienda pasobra ku e ta sinti ku el a wòrdu persiguí politikamente, e ta sinti ku el a wòrdu tratá inhustu i mi ta kere ku Tur e mester tene kuenta kesi tambe, mi ta kere ku asta OM tambe mester tene kuenta ku ora e sintimentu ei ta krese, bo mester trèk, bo mester bo sa trèk e bo mes ande, bo mester tene kuenta kesei. Pero e nogmaals den parlamento e relashonnan, e impreshon ku ami tin ora mi tei ku e ta bon, mi a kombersá ku e diferente personanan den di futuro i si bo tene kuenta ku praktikamente tur hende di futuro ta hendenan ta nos amigonan. Ex-AVP'ers. AVP'ers, dus no ta asina ei ku nos tin ningun guera ku otro, tin hende a bai un otro direkshon basá riba nan nan pensamentu di kon nan ta kere nan mester hasi politika, pero no ta asina ei ku nos tin ningun problema personal ku otro. Mi ta por bisa bo asta ku tin algun hende den mep ku nos tin relashon hopi aña kuné, ku ta di nos mesun barionan, ku asta tin di nan ku ta soport nos mes tambe den den nos kampaña na kuminsamentu, por ehempel di mi mes den mi karera, ku mi no ta asina ei ku nos ta enemigo di otro tampoko. Pero tin algun hende den mep ku nan komportashon ta di e nivel di bo bisa i mi a tende un a yama nos premier Shauro, pero mi ta kere e komportashon ku mi a mira di varios di nan ku ta komportashon di Shauro abusador, mi ta haña algun di nan ta tambe i hopi grosero, mi ta kere ku i bo ta ripará tambe den pueblo ku pueblo ta ya pidi bo pa bo bai na nan nivel mas abou posibel, pero nos a purba e biaha aki di keda na un nivel diferente i mi sa ku hopi hende den politica tradishonal un ta esena ke mak nan ke mira komo ta laba nan strika nan guma nan pero kada kos tin su tempo i kada kos lo bini afó tambe e echo ku señora Wever Croes kada bes si no bo ta logra di gaña di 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 sak bin ku kalumnia di hasi su mes mas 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 mustra mas malo i mas mahos no ta nifiká ku tur hende mester bai na e nivel te i bou. Ta komprendé? Dus tin bia bo tin ku laga e so tambe na e nivel di di kurai porko, pero. Ta importante pa realisa si cu hasta cu den e contrincante politiconan mes tin hendenan cu bo ta gewoon papia cune y cu ta gun, tin algun hende den mep cu ta gun tambe e pais aki bon. Mi no por bisa esey di e lidernan di mep y Maduro, pasobra bo ta bira cu nan ta e pa nan mes y no pa e pais. Sinembargo, Loke ta trata e relashonnan den e parlamentario mi ta kere ta importante pa bo mes tambe diskutí ku nan, pero mi ta kere ku tin un relashon profeshonal den e e koalishon, e frakshonnan di. Awor, señor Dowers, e pueblo ta skucha ku ayer anochi e presupuesto di otro aña a pasa. Pero bo debe e grandinan un splikashon di kiko ti pasa ku nan dia 30 di desèmber ora nan haña nan penshon di yanüari. No, mi ta kere ku nos a mira tambe tin aumento pa nos grandinan. Pero mi ta kere ta hopi importante pa realisa ku no ta solamente e aumento, pasobra ku e moda ku e aumentonan ta bai ta yuda pa e grandinan sea ku nan ta redusi sierto kosto òf ta haña fondonan adishonal ku nan por usa ku ta bai bèk tambe den e komunidat. Ke men parti grandi di esei ei bo ta bisa ta plaka ku ta lora den ekonomia ta hasiendo nan su bida mas digno etsetera. Pero mi ta kere tin hopi otro aspekto tambe ku mester realisa ku si bo tin un tiki sèn anto bo no por sali fi bo kas pasobra e ta bin kite fi bo, bo no tin trankilidat. Si bo ta haña un poko sèn pero bo no tin remedi òf bo no tin kuido bo bo tambe ta hasi ku bo bo bida no ta no ta trankil. E mesun kos ta konta por ehèmpel si i esei ta un problema hopi grandi na momento kinan si por ehèmpel bo tin un problema di hendenan ku problema sikológiko, sikososial, hendenan ku adikshon ku ta terorisá sierto hendenan, terorisá bario, terorisá hende grandi, stroba hende di drumi, stroba hende di por move den e pais. Tur e kosnan ta kosnan ku ta kousando hopi problema den e komunidat den e momento akinan i bo ta ripará ku asta tin bia polítikonan no ta komprondé, pasobra nan ta bisa si nos ta mira ku tin un problema i nos ke un solushon rápido pa e kos akinan. Pero pa bo yega na un solushon rápido, por ehèmpel pa e problema di adikshon ku ègt awor bo ta ripará hendenan a kuminsá fada di e kos ei, Partido mep a desmantela, nan ta gaba mi ta den stichting hunto, pero nan a desmantela full e sistema di cuido obligatorio na Aruba. Ora bo haci esey, bo a mara man di gobierno, bo a mara man di husticia, di polis, di tur hende pa nan por actua contra di un grupo di hende cu ta causa hopi problema pa e comunidad. Kosnan tambe ku awor ta bin medionan finansiero p'e pa nos por atendé kuné. Nos prizon, manera bo sa, ta bes ta kai den otro. Tambe ta bini medionan pa por mantené loke tin awor akinan i kuminsá prepará i nos ta Traha un kanando nobo. traha un nobo. Trahando, papiando basta duru kaba òf moviendo basta duru kaba pa yega na e base pa por traha un un prizon nobo. E parti di, por ehèmpel, skol di polis. Skol di polis, basiban bo ta mir'é na wèrki. I mi ta tende e señora ta papia ayera ku si El a el a drecha skol di polis, a drecha kiko, el a tin un lista largo di konan ku el a hasi. El a lubidá Green Corridor, pasobra el a lubidá Watty Vos Boulevard, el a lubidá e promé hotel na e pais aki, pasobra tur kos na Aruba ta segun Evelyn Wever Croes ta el a hasi. Anto mi ta bisa, señora tur hende ta mira bo, mi ken bo no ta por kere ku hende ta kens, hende ta bobo òf siego na pais Aruba. Hende ta mira e desaster ku bo a laga. Anto bo ke bin hasi komo si fuera, no, tur loke tin na Aruba ta hasi. Awor un kos mi djis ke rekordá. Nan ta bisa su ora ku ta avp a traha hotel, avp a krea problema. Avp a krea e ekonomia ku nos tin awor akinan. Avp a krea e ekonomia ku a bosonan por bai anto chika a plaka for di dje pa bai den e komunidat. Avp a pone base ora ku nos a bin bek den gobièrnu ku nan ta grita mega debe mega debe, avp a invertí pa por hasi e pais su ekonomia kargabel. Pasobra si no a prepará su preparashonnan pa por yega na ekspanshon di aeropuerto, si no a perkurá pa infrastruktura bira mas mihó. No a perkurá pa move, por ehèmpel, e waf di bai Barcadera. Si bo no hasi tur e kosnan ei, lo e pais tabata mesun kos ku Partido Mep a lag'é ku nos a yena 2009. I nos no ta tin ekonomia ku tin awor akinan ku por karga. Ke men, loke nos a hasi ta basá riba un vishon, anto bo ta mira ku e vishon ei tabata un bon vishon, ku a si ta dunando e resultadonan den momento aki, i nan ke bai gaba, pero nan no ta bisa bo ta ken a pone base. pa nan por hasi loke ta wòrdu hasi den momento aki. Pero señor Dowers, mep ta pidi bo wanta un rato ku e penshon. No duna e oumento pasobra esei ta un desishon populista. Tin un dakotero ku no ta kontento i ta atvertí e pueblo so ke men e penshonado no meresé penshun pasobra e ta kousa un problema. Pero aparentemente e sa muchu kiko e ta papiando. Pero nos skuch'é aki. Den presupuesto 2026, bo lo tende ku ta bai tin oumento di penshun. Lokual ku e politikonan no ta bisa bo, ku na 2031 e fondo di penshun lo bai tin un tekort. Esaki lo por tin un risiko pa e generashon ku ta sigui nos pa nan por kobra nan penshun. Nos tin mester di politika ku ta responsabel. No esnan ku ta populista, pasobra nos tin ku perkurá pa e fondo di nos penshun keda sigurá. E polítika di señor Eman ta konsentrá riba e próksimo elekshon, pero nos tin ku kuminsá perkurá pa nos polítika ta konsentrá riba e próksimo generashon, unu ku ta perkurá pa fondonan keda stabil i unu ku ta perkurá pa nos hendenan wòrdu empoderá. Korekto, Hendrik. Korekto. Mes meskos Evelyn a pensa riba su siguiente generashon pa empoderá ofisina di su tata ku nuebe miyon pa asina e por biba lèker. Esei nan bo no ta papia. E bieu no meresé 250 atrobe. E bieu no meresé. Si nan no pone paso mep paso Mike a primintí abo si ta e promé ku ta bati klèp. Bo sa primintí bo no kumpli. Awe ta kumpli. Abo ta preocupa ke fondo di pensioen lolo di awa e plaka ey no ta sali di SVB lolo loli awa stop di tende pueblo bobo bay bisa pensionado di AOV cu ta cobra nuebe shen florin cu e no merece 250 di aña pasa y awoki 250 mas bay bis'e abo bay bis'e abo a campaña bay tenta cay hende nan a bisa abo Nan a bisa bo ku nan frigider ta bashí, ku nan no tin plaka pa kome, ku nan no por paga koriente, ku nan no por paga remedi ku bosnan a eliminá, ku awor gobièrnu ke pone bèk. Tur esei bosnan a tende. Pero abo ta populista, pasobra bo ta papia di generashon. Evelyn si a koroná, paso e bou su ministerio a zòrg pa e ofisina di su tata di unda e a sali promé ku el a bira lider di mep strika nuebe miyon. Esei nan bo no ta papia di dje. Ke men e si a fix su próksimo generashonnan ku nuebe miyon. I ta Dios grasia no a keda. Paso si no, lo el a bira 18 miyon. Anto esei nan mi ke tende, pero pueblo. Pero Hendrik ku ta haña kita 8300 den su man ta ki Hendrik. 8300, e di ku e plaka e hende ta kere ta biyonario no sta. Osea 8300 den nos man. Den nan man. Anto e ta bisa bo ku abo pensionado bo no merese e 250. Mas, pasobra awor a bira 500. Ke men Mike debe boso 200 hel ainda. Pero awor ke ta bisa bo no merese, pero Si e no pone e 200 pa porta pa otro aña o prome ku elekshon, e me un batidó i klep aki, gangster wannabe di Dakota, Lo bai reklamá. Lo bai reklamá ku bo a primintí 700 pero bo a duna 500. Pero awor ku el a duna 500, bo ta bira bo ta bisa ku kop. Esaki ta hende, pero pueblo, esaki ta su number, yam'é, 594 0895. Mand'é un WhatsApp si abo ta un penshonado, pasobra por ta mi no sa si su mama ta na bida. E e su mama ta na bida? Awel, Hendrik, bai seka bo mama sta penshonado. Mi se, Mama, Bo no meresé bo no plaka. meresé 250 ku nan a duna. Mama, abo no meresé. Ke men, mama no kobr'é. Dunami. Ward'é Laga pa ami si- keste bou. ward'é pa E siguiente siguiente generashon. generashon. E ora bo ta por dun'é. Ok? Bai bisa bo mama esei, brother. Bai bis'é. Pero esaki ta su number. Bo su man WhatsApp i bis'é danki pa no para huntu ku nos komo grandi. 594 0895. Ta pueblo ta paga su number. E ta un representante di pueblo. Pasobra esei nan ta bisa, nan ta representante di pueblo, ke nan mester bereikbaar pa pueblo. 594 0895. Abo ku bo plaka di penshun, ku bo plaka di belasting, tambe ta paga pa e telefon aki. Bo su WhatsApp i bis'é danki pa steun nos grandinan den e lucha aki pa asina no kopa. So si nan no a pone 250 atrobe, boso mes lo sali grita. Ta primintí bo no ta duna. I atrobe e plaka aki no ta sali for di SVB su fondo. Gobierno ta pone komo reparatie toeslag den e fondo di SVB pa asina nan haye. Ke men e ta afektando e fondo di penshun. Señor Dowers, bo tin un reakshon riba e koki? Sigur. Mi ta mi ta kere lo ta bon pa nos bai trace back, pasobra loke bo a bisa ta algo hopi importante. Segun mi asta Partido mep a presenta un mocion, segun mi, na tratamento di e presupuesto bia pasa, ku nan tabata demanda pa a duna e 700 florin. Ke men nos tin ku kòrda ku ora hasi un kalkulashon ku lo a duna un suma di plaka, a no a tene kuenta ku Partido mep promé ku nan baha lo a a oumentá e e bracket di AOV, anto dor esei a di belasting, sorry, di inkomstenbelasting, i lo a. Reduci e posibilidad dus pa bo Nace por despues eleccion, ta Sí, kòrda? sí, despues eleccion. Dus nan tene cuenta cu esey. Anto, pero hopi importante pa realisa ta, pasobra tin diferente coreccionnan cu a worde haci caminda cu e posicion di e pensionado a aumenta. Nan mes a bini, mi ta kere, mi ta kòrda sigur mi cu e mocion ey y mi ta sigur, pasobra nan a grite tambe cu si mester duna e shete shen florin y esey ta e, kiman a bisa, e malicia y e maldad di partido mep, pasobra partido mep ta grita un cos sin cu nan ta worry ku interes di e pueblo. Mesun kos ku nan ta purba ayera i antayera pa a stagna ku e pueblo yega na un presupuesto i asina ei pega e pais kompleto, ta e mesun kos nan ta bisa bo di un banda si mester duna shete shen florin, nan ta wòrdu ku nan ta bira bisa nan ora ku a duna ménos pero di un forma responsabel, nan ta sali grita no. No mester duna pasobra ku e bion no meresé. Partido mep. Hende ke e pueblo mas pober ruman. Nan a bin, nan a bisa di baha koriente, nan a hisa koriente, nan a hisa awa, nan a bin ku nan a hisa BBOT na 7%. E gasolin ta 14% mas karu danki na mep. Nan a bin ku BBO aan de grens. Nan a kumsa kore pa remedi. Tur e kos. Nan a hasi e penshonado mas pober di loke ke ta. Nan hasi tur hende mas pober. Pero mi ta kere awor aki dus ora ku bo ekonomia I esei ta loke ta importante pa realisá. Ora ku bo ekonomia ta duna pa pueblo por haña, e ora bo tin ku sòru pa pueblo haña. Un kos importante tambe spit pa realisá ta ku, òf pa rekordá e pueblo, pasobra kada bes nan skonde tempu ai atras di e lomba di Hulanda, ku Hulanda ta bisa nan pa hasi kosnan, nos tur ta kòrda ku no tabata Hulanda ta hasiel e, ta nan mes ta hasié. Ora, sa ayera mi ta mira tambe nan a bin ku mosi ku si ku mester kita BBO na grens. Ora ku nos a bin ku. Ah, nan a bin kuné? No, na, nan a bin kuné. Nan a bin kuné? Si. Nan a bin ku e, e mosi? O, si, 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 si. Pero ta nan me poné. Nan me a poné. Ora ku nos a bin ku B, ku B AZV e tempu aya, nan a grita hasi masha mahos. Nos a bin ku e B AZV e tempu ei tabata pasobra ku a hiba un diskushon ku tur e sindikatonan i tur hende a bisa bo sa nos ta kere ku esaki lo ta un bon medida. E medida ei a duna un resultado tremendo ku awe bo ta mira ku tur hende ku asta bishita e pais, ku tur hende ku kumpra algo ta kontribuí na e fondo ei i e tin un reserva sumamente grandi, nunka bisto, basá riba e echo ku a hasi kalkulashonnan i ba diálogo ku pueblo. E nan no a kita e tempe tampoko pasobra ku e tabata un kos ku ta make sense. Awor aki bo ta mira partido mep ta bastante pèrdí, nan ta un partido ku ainda nan tin set di di poder, tin un grupo di nan ku tin un rabia hopi grandi den nan kurpa, pasobra nan ta sinti ku nan mester a keda na poder i sigur esunnan rònt di Evelyn Wever Croes pasobra nan mester a sigui chika e pueblo, e e miyonesnan ku nan a bai kuné. Mi ta i i abo mes ta bisa hopi bia Speed ku ta un hòrtamentu legal, pero mester bai mira si den futuro kon ta bai regla tambe di un forma legal ku nan no por sigui hasi e kos aki, pasobra ku ami ta kòrda e promé bia mi a bini den gobièrnu 5 aña pasá e promé kuenta ku mi a haña Tabata di e famoso oficina di abogado di papa y awor aki nan a yega bek despues di tanto aña mi ta mira e mesun wega, mesun modus Nada operandi. un cambia bro. Meu recibo Nada un atrobe. cambia, mesun recibo nos haya E atrobe. cifranan so a cambia. E cifranan a cambia. E feite tampoco no echt no, si nan a subi un tiki mas, pasobra antes e tabata un miyon pa aña, awor aki e ta mas cu un miyon pa aña, pasobra nan a keda mas cu un miyon pa aña. Sí, pasobra awor Esei ta e realidad di bida. Tin mas compania, nan ta pensa mas compania, etcetera. Awor e gainan aki, ami ta puntra ki curashi bo tin di papia típiko asina aki, anto bo ke tene e hendenan bobo tambe, pasobra bo ta bisa ku bo ta manka e fondo di penshon. Anto einan kaminda mi tin ku mustra bo ku bo ke tene hende bobo, Hendrik. Pasobra abo mihó, abo sa mihó ku e plaka ei no ta sali for e Pero ta fondo di AZB. supposisa, no dun'é muchu kredito so por ta e no sa. Ta supposisa. Supposisa. Pero si bo no sa, nos a siña bo, papi. E plaka di SVB ta e penshon básiko. E 250 ta bin for di fondo di gobièrnu. Ku awor bira 500 kaba. E yama un reparatietoeslag. Awor abo, abo si ke biba bon. Abo si ke bai ku 450 dòler Hulanda. Pa dia. Anto bai kom, pa dia, anto bai kompartí un kamber chikito Ku entre dos abo hòmber. ku Ricky ku Berlis. Ke mende Berlis un pastor, ata bosnan ta resa den kamber. Ku un serbete i Un un, serbete un habon. i un rosario i dos pipita. Ke men bosnan ta hasi boso orashon i denan, un habon ta pasa den roi di otro, un ta laba kara, otro ta laba kokodèk. Ke men a boso por spar plaka ku boso mester gasta pa boso biahe di trabou, bosnan ta kohe, bosnan ta sera kabes, awe mi ta paga e kamber, mañan abo, mañan abo, ke men den dos dia bo spar nuebeshen dòler mi bròder. Bo ta kere normal pasobra e kuminda ta gratis na Epco, den Tweede Kamer, tur kos ta gratis. Pero wak, mi ta kere si ta importante pa realisa ku partido mep ta tin e libertat pa kita tur e konan ku nos hasi, no? Kimen nan no tin, nan no ta obliga, nos no ta obligando nan di di duna un reparatietoeslag. Kimen si partido mep. un dia bin den gobierno, nan por cuminsa campaña alvast, nan a cuminsa mi ta comende cu nan ta bay kita tur cos cu e gobierno aki duna nos grandi, nan ta kit'el e bek. Pensioen. Y y mi ta kere cu esey ta nan libertad, si pueblo ke vota pa nan pa kita e e derecho cu pueblo tin, ta nan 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 esey ta na e pueblo. Pero pueblo sa lo menos Vota kico. mep, perde bo pensioen, berde bo reparatietoeslag, perde bo reparatietoeslag. Pero ayer anochi den tur e pleitamento pa Mike de Meza, dado momento nos a tuma nota cu E yu muhé di Benny Sivenger a representá su tata dignamente ayera nochi den Parlamento. E moshon ku avp bin kuné ta bisa ku den un siman gobièrnu mester kontestá parlamento si ta bai ehekutá e moshon si òf no. Kon bo por bisa ku un kara stret wak bo kolega Mike de Meza anto bis'é e moshon ta bin na lugá di e lei? E moshon ta bin na lugá di amienda. Boso mester tin bèrgwensa. Pero si nos ta bai papia di hipocresia awe ki den mi ke mendi ku ki kueri kara bo ta bin papia si amienda aki mester bin awe na vigor danki na bosonan danki na e persekushon politiko ku boso ta keda hasi esei ta danki na boso nos tin ku bin ku lei anto dor di ku e lei aki ta algu asina grandi pa wordo ankra Na un lem nos kier bin cu un iniciativa di ley apart. Esey ta e promesa cu gobierno a bin cune dilanti y kere mi, mi lo wanta gobierno na su promesa pasobra esaki ta algo cu tin cu tuma lugar. Nos mester stop di hunga politica y stop di daña hende su carera politico gewoon pa boso por ta sinta aki den awe. Klaar spa. Ke men sin kita sin pone. Si. Vrouw ta bisa, e mesun persona ku ta ta play Poncio Pilato den parlamento ku ta bisa ku e no ke mira politico bai sera misa kiko, e persona ki ta biba na Ministerio Publico. E tabata kana lastra na porta di Ministerio Publico, hiba hende bai protesta na Ministerio Publico, menasa ku ku ta korta presupuesto i primintí ku ta oumentá presupuesto pa Ministerio Públiko si pèrsiguí polítiko kontrinkante polítiko. Anto awe tin bisa no, no, Ministerio Públiko no mag tin pèrsiguí polítiko no. Awor ta Hoge Raad mester hasi eso. Bo ta biba na Ministerio Públiko pa pèrsiguí bo Tene ki, kontrinkantenan dia ku nan polítiko. bai pèrsiguí Benny ku hende nei, nan a bai asta bisa ku nan ta buska mas hende. Exacto. Rock a bisa, nan ta buska mas Na hende na pa e presupuesto. primintí e tur e kon e ta dokumentá ku nan ta bai oumentá e presupuesto di Ministerio Públiko Pa pa sera kontrinkantenan polítiko. Anto nan a bai sinta pa komende ku Papa, nan a traha rapòrt i i i bai purba sera kontrinkantenan polítiko. Anto awe nan ta bin bisa, no, bo no nos no ke mira polítiko nan bai sera, nos ta haña ku Ministerio Públiko no mag di sera polítiko. Awor aki no, ta Hoge Raad mester si. Awor aki ku bos dos di boso hendenan a kai den wega di bosnan mes, awor aki ku tin mas hende por ta na kaminda, anto awor aki boso bisa, no, awor aki mester Hoge Raad. Awor mester un hende ku ta biba na Hulanda, ku no konosé e sistema akinan, ku no sa di nada, e mester bin awor pa atendé ku ku Evelyn Wever Croes ku ku e restonan di su partido, pero ora ku bosonan tabata keda sera boso kontrinkante polítiko pa boso saka probecho polítiko di dje, e tempu ei Ministerio Públiko ta bon pa boso. E tempu ei si boso ta biba na Ministerio Públiko ei ta bon pa por ta saka tur e dokumentonan aki i mustra tambe kon nan ta gaña. Pero bo sa un kos ku mi a lubida di bisa awor ei no. Den parlamento un di mi koleganan a papia di Monty. Bo sa kòrda Monty? Sí. Anto den parlamento, den mep, mi ta kòrda Dangui ta puntra bo ken ta Monty. Niun di nan ta kòrda Monty awor. Siendo ku tur hende sa ku nan a permití Monty e tempu ku nan ta bai baha edat di penshun, bo ta kòrda? Esaki no ta un prome, esaki no ta, no, esaki no ta un. Un promesa. E ta un. Cha, awor pa december mi ta. E ta, nan ta baha e e edat di penshun, e no ta un promesa, e ta Bai di un. 65 pa Mi ta kòrda, 62 pa mi kuminsá. sa ke no ta un promesa, mi ta kòrda kiko el a bisa ke ta asi. Ta un mentira segun mi na final, pero. Awor ta un mentira. Awor ta un mentira, pero nan a lubida esei. Ke men, pa hasi politica barata, bo wak, ora ku un mucha ku a kabi nase awor aki bai wak un reunion, e ta bai kere ku Evelyn, ku Dangui, esakinan ta hendenan drechi. E por kere un mucha kabi nase, pero tur hende. Fe kleuterschool bai ariba. Ku un bia pasa a wak un un telefon di nan mayor of un internet of un telebishon sa kende nan aki nan tur sèt di bandidonan ta. Pero pa nan tur loke ku nan por usa pa saka probecho pa nan mes politiko nan lo hasiele sin tene kuenta riba ken nan ta trapa. Pasobra ora ku Evelyn Wever Croes prome mi ta kòrda ku elekshon ora ku nos a kiba un kampaña fuertemente kontra dje ku nan kier a oumenta of ku nan kier a kòrta e remedio di e pueblo Evelyn a sali mi ta kòrda bisa No ta bin tin kòrtamentu di ningun remedi di pueblo. Asina ku e elekshon a pasa, ku nan a hòrta e elekshon e tempu ei, el a manda e pueblo ku e medida i despues bisa tambe no ta Hulanda bis'el. Ayera mi ta tende nan den parlamento ta bisa yama un politiko kontrinkante gañadó. Mi ta bisa pero ta inkreibel, e gañamentu segun nan a wòrdu un krimen. I nan ta bai Ministerio Públiko pa ser un polítiko, nan ta bai Hoge Raad, no? Nan ta bai Ministerio Públiko awor pa ser un polítiko kontrinkante di nan pasobra ku el a gaña. Nan ta bisa nan konchele, si tabata asina Evelyn no haya bida largo, pasobra ken a gaña tur dia den último shete aña? Roman, Evelyn den Wever Croes. kampaña no sin grabashon, nan ta bisa, no, nos ta baha e prijs di gasolin, nos ta baha e koriente, e kiko. E maestronan el a gaña, e werksternan bo ta kòrda di e skol el a gaña. Tur hende el a gaña. El a gaña. Anto ainda ta kana liber. Anto un otro polítiko segun e ka gaña mester awor e kinan bin biecht serka dje den parlamento òf e ta bai personalmente nan ta bai zòrg pa Ministerio Públiko sera e kontrinkante polítiko. Mi tin gana di sa ta kon a nan ta bai sera un kontrinkante polítiko basá riba e hecho segun nan ke el a gaña. Mi ke sa kua lei den nos kódigo penal ta bisa hei di liegt, ya. Ta wòrdu vervolg i ta strafbaar pa tantu. Ami di ka ni sa, pasobra ami no konosé e kos ei, pero ten den gana mi no ta profesor di lei, mi a studia lei si, mi no ta profesor, por ta nan ku un kos den dje ku nos no sa. Pero si ta asina ei, Evelyn no por ta kana liber awor aki. Bueno, asina ta ku shownan. E doló di 250 florin ariba e penshun di AOV di nos grandinan ku ta kobra ku nan plaka no ta yega fin di luna danki na e medidanan di mep, ku e BBO aan de grens, ku e oumento di koriente, ku e oumento di awa, Prijs di awa ku boso a primintí ku boso lo bah'é, pero ora boso drenta gobernashon boso no ta give a damn. Boso ta wak e generashon di boso famia. Esei ta loke boso ta wak. Manera Evelyn mes bou. Bo ta kere ami. Mi ta na bo ehèmpel. Si ami ta Evelyn Cruz, ok? Evelyn Cruz. Bo ta kere mi ta bai laga mi tata su bufete, mi hèlder, mi konan, anto strika miyones? Den mi mes, mi mester tin un grado di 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 di. Konsenshi, un kos ku ta bisa mi ku mi no ta duna hende espasio pa nan kuestioná mi. Por ehèmpel, p'esei Mike Eman no ta pone ningun famia di dje den gobièrnu. Típiko asina, pasobra e no ke pa bo bisa nan bis'é nada. Pero e por hasié, pero e no ta hasié. Anto e nan mi ke bai ku bo ku e konan aki ta, nan no ta, nan no tin gevoel di nada, bròder. Nan ta give a damn. Nan ta bai, nan ta bai, mientras ku nan tei ta strika, nan ta strika. I awor bo ta haya un tevreden, un ta sali, habri su klep, anto bisa, e bo bin kritiká e 250 florin di reparatietoeslag ku e penshonado di AOV ta bai haya, ku no ta bai afektá e fondo di penshun. Pasobra mi ta bai ridikulisá bo, no? Mi ta bai hasi bo ridikulo, ruman. Pasobra mi ta bai invitá Edwin Jacobs kidé, no? Mi ta bai invitá Edwin Jacobs pa mi hasi bo ridíkulo ku loke bo a trese. Pasobra loke bo ta hasi ta hon hunga ku e mentalidat di hende, hunga ku e hende bobonan ku ta kai den boso wega. Hende bobo, hende bobo ta kai den boso wega. Pero p'esei nos ta ei pa clear e koki, Aruba, e 250 florin ku bo haya bia pasá no ta sali. for di e fondo di penshun ku ta garantisa ku i kuida pa Edwin Jacobs i su hendenan na SVB. E 250 trobe ku bo ta bolbe haya biaha ku ta bira 500 tampoko ta sali for di e fondo di SVB. E plaka ta bai SVB pasobra SVB ta handle e pagonan anto gobièrnu ta pasa e plakinan pa e ko bai den un bunch di biaha riba bo kuenta. Esei ta. Ke men, si bo ta mil florin bo ta kobra, e 500 di gobièrnu ta bini nan, bo ta kobra 1500. Edwin Jacobs ta habi e kranchi, sere bèk tur luna bo por haye. I dia 30, si ta bon, bo ta haye. Ke men, no yama mi dia 29 di desèmber bisa mi boso por haya plaka ainda, no. Pasobra esei tambe ta on. I mi tin e lista nobo pa otro aña kaba. Ke men, mi ta pone nan tur tur luna pa boso sa kua ta e dia di kobra, pasobra nos grandinan. Nan ta skerpi, nan ta kome sora i ta bo mesa mi tin ku bisa nan wanta nan noshonnan. Si dia 30 bo tin un kobra, e dia 30 tardi e plaka no a yega bo ta yama mi. Pero no yama mi dia 29. Pero Minister Dowers, bo tin un ultimo palabra kinan kiko mas bo ke bisa prome ku bo bandona nos ofisina awe? No, danki pa e invitashon i mi ta desea henter nos pueblo felis dianan di fiesta di e lugar aki tambe. Nos tur ta Den ambiente di di Pasco Aña Nobo ban ban comporta nos mes den moda mas di ke miho posibel pa nos tur por ta safe no. Kora trafico den temponan aki hopi bia ta. Ta ya hopi congestioná, hopi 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 presion, mi sa comprende esey, pero ban nos tur duna di nos banda pa nos mantene otro safe pa e periodo di di fin di aña. Tambe ta snei cu nos lo bini cu diferente informacionnan nobo den e dianan nos dilanti, basa riba e e companianan por ehempel di utilidad cu tin e diferente investigacionnan tumando lugar, analisisnan, y segun cu e informacion ta drenta Nos lo comparti cu pueblo y nos lo laga pueblo sa tambe ken ta next pa cu cu mester bay cobra nan of demanda nos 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 placanan cu nan bay cune bek. Señor Dowers ta minister di Aruba eso? Si. E nos hendenan di Juana Morto ta pidi si por fabor por pone nan parada di bus bek, nan bus halte pone bek pasobra nan ta biba na Juana Morto complex y nos tur ta hende grandi cu ta coy bus. Anto nos ta pidi si por pone e bushalte bek na Juwana Morto, pasobra nos di Juwana Morto Complex ta hende di edad y ora nos cana bay for di Juwana Morto Complex pa Juwana Morto nos ke haya nos bushalte bek pa nos sinta trankil warda nos bus. E bushaltenan ta den bestelling, ke men asina cu nan cuminsa drenta nan ta Juwana Morto Nan ta lo. biniendo, nan tin barco ta fet nan pasobra tin hende nan busca pal di luz y yega nunca pasobra e barco ta bu chikito. Por tanto si cu pasa busca pal di luz nan tambe pero e barco aki sigur mi tin suficiente lugar. Nan tin un aña bou caba na Colombia. Na Colombia. El a worde paga pero e yega nunca. Ke men esey tambe ta un coco cu nan tin cu bay check. Danki. Tur cos bon minister. Tas un bon tardi. A bira un norma 51 minuut manera bisa bo yera den orden di anochi finalmente e presupuesto di gobierno di Aruba pa aña 2026 a keda aproba. Pafó di nan nos colega Alá del Orbe a combersa cu Primer Ministro Mike Eman. Nos ta hopi contento pasobra e presupuesto aki ta e refleho di locual ta biba den nos comunidad. Dia seis di december aña pasa e pais aki a bay urna electoral y locual e pueblo a vota p'e ta pa nos bolter cos caminda cu e gobierno cu tabata ranca placa for di nos conciudadanonan aumentando BBO di tres pa seis pa shete, BBO na frontera. Neglishá nesidatnan den nos komunidat, ku nos grandinan den pobresa, ku esnan di ménos rekurso tur dia mas den difikultat, ku esnan hóben no tin oportunidat pa un perspektiva nobo pa futuro, ku mayornan a pèrdè remedi pa duna nan yunan, pa duna nan grandinan, tur esaki ta elementonan pa kual Aruba bota pa un kambio i presupuesto binti 26 ta duna e kambio aki, ta bòlter kos, ta duna. Nos grandinan. E aña aki nos a duna nan 250, otro aña ta bin 250 florin acerca pa tur pensionado na Aruba. 250 cu 250 ta 500 florin den menos cu un aña cu 22 mil pensionado na Aruba cu viudanan ta bay haña, cu esnan huerfano ta bay haña. Tur esakinan ta base di locual e gobierno aki a pone como prioridad den nos comunidad. A pone bek tur remedi di nos conciudadanonan cu a wordo kita durante e ultimo ocho añanan. A percura pa barionan cu a wordo abandona a cuminsa haña atencion. Mas cu binti bario m'a bishita caba y cada un bario expresa na mi cu nan a wordo neglisha durante di e ocho aña di gobernacion y den e presupuesto aki renobacion di bario ta cuminsa uno pa uno. Bushiri, De Vuist, Kiviti, Kada un di e barionan ki ta bai konosé renovashon. Un MFA na San Nicolas ku nos a laga kla, pintá, ku a wòrdu neglishá, nunka a wòrdu realisá, awor ta bai wòrdu realisá den binti 26 e konstrukshon ta kuminsá. Monumentonan históriko di Aruba, manera Juliana School, Beatrix School, ocho aña largu nan por a drecha un skol. Nos a drecha La Salle College, Dominico College, John F. Kennedy, skolnan tur di rònt di Aruba, monumentonan. Ocho aña nan no por a drecha un skol, awe nos ta bay sta reskatando Beatriz Skol y e siguiente ta Juliana Skol ku nos ta bay reskata. Den kada skina di e pais aki Aruba ta bay mira kambio. Maestronan di skol 30 aña largo a binga pa un kambio di nan rechtspositie pa nan por bay dilanti segun ku nan ta duna edukashon forma nos yunan. Nos a mira Michel Hooyboer a bin ku un konsepto pa percura pa mayornan cu tin maestronan di scol por conoce adelanto segun e añanan cu nan ta trahando. E proyecto aki di Michel Hooyboer a wordo kita for di mesa ocho aña largo e gobierno di mep no a traha na e proyecto aki y awe e ta wordo realisa den e programa y den e presupuesto binti 26. Nos a kombersá tambe ku ministro di Finansa, esta señor Geoffrey Wever, pa e konta nos kiko e presupuesto aki ta kontené. Cambio positivo, en primer lugar, mi ta sumamente contento cu mi por presenta pa pone mi prome begroting como minister di Finanzas di Gabinete AVP Futuro y contento di por haya aprobacion di 12 parlamentario di coalicion. E presupuesto aki mi ta kere ta un presupuesto hopi balansa. E ta pa cuminsa nos un surplus di 1.5%, equivalente 121 miyon florin. Nos lo paga nos debenan, nos lo percura pa mehora e posicion salarial di nos docentenan, cu ta bay tin un aumento considerable pa locual ta e proyecto di Minister Croes. Nos lo tin un aumento di reparatietoeslag pa nos grandinan, un aumento di 250 florin pa drecha e posicion di nos grandinan, di nos pensionadonan. Ta bay tin mehoracion di inversion, diferente inversionnan den barionan, den scolnan nobo, den careteranan, proyectonan di incentivonan fiscal pa centronan di ciudad, proyectonan social, señor Mervin White-Ras pa pa bin cu gehandicaptenuitkering. Dus tin hopi hopi incentivo pa pueblo. 2026 ta bay ta un aña hopi positivo. Economia pa prome biaha ta bay surpasa 8 biyon florin. Prome biaha cu nos economia ta yega e suma aki, mi ta kere ta algo impresionante y mi ta kere cu pa comunidad aña 2026 lo ta un aña positivo y mi ta un biaha mas sumamente contento y agradecido na full equipo, full equipo di ministerraad, di nos ministernan di Gabinete AVP Futuro y di nos parlamentarionan cu tur a vota pa e presupuesto di Gobierno AVP Futuro y mi ta sumamente agradecido na Departamento di Finanzas di Pais Aruba, Departamento di Asuntonan Legislativo di Aruba y di esnan na bureau. Trabou grandi cu ta worde haci door di nos ambtenarennan, nan no ta riba potret, nan no ta ey pa haya elogio, pero ta nan ta esunnan cu ta pone tur cos den orde, esunnan cu ta haci tur e trabou pa y cu ta traduci nos deseonan politico den un presupuesto cu ta cumpli cu tur e normanan. Dus mi kier gradici nan y mi ta kere e logro aki no lo tabata posibel sin nos profesionalnan. Dus un effort colectivo na beneficio di pais Aruba. Tambe nos a probecha conversa cu señora Gerlin Croes, lider di Futuro y Prome Ministro interino di nos pais riba e presupuesto aki. Laga mi pone asina, mi ta preferá pone mi énfasis ariba lokual ku ta trabounan ku awe ofisialmente durante di e tratamentu di presupuesto nos por bisa ku e presupuesto aprobá aki nos ta bai por ehekutá pa Aruba. Bèrdat mi tawata ta durante e siman aki ku a pasa i simannan ku a pasa ya un punto di atake pa opositornan polítiko, pero mi ta kere awe e reunion aki a demostrá su mes i mi ta kere ta bisa mas e ta duna un refleho di opositornan ku ya e realidat di nos comunidad na Aruba, helaas esaki no ta locual cu nos ke wak den politica. Mi enfasis awe ta, mi ta kier un celebracion grandi historico pa Aruba, cu e aprobacion di e presupuesto aki, despues di lunanan di dialogo, di negociacion y trabou, nos a logra cu pa primer biaha despues di mas di 30 aña nos ta aproba un aumento salarial pa nos docentenan. Algo cu mi ta kere ni kico cu pasa den politica, esaki ta algo cu semper nos lo por keda corda. Esaki lo ta un faceta prome stap, nos lo tin un di dos stap tambe, un di dos fase cu no lo bay den ehecucion den e añanan benidero, pero tambe un aumento pa nos pensionadonan, proyectonan nobo di opleiding por ehempel pa nos presonan, nos ta bay ofrece opleidingnan riba mbo nivo den kia, nos ta bay tin renovacion di diferente sport turfveldennan den diferente bario, lista di proyectonan, si nos cuminsa nos no ta caba, ma dura mi ta kere dos ora awe di splicacion di kico tur ta sosodiendo pa pais Aruba. Mi ta sumamente orguyoso di colega Wever pa su preparacion cu y su trabou y dedicacion pa locual cu ta e preparacion di e presupuesto aki, pero tambe agradecido na coleganan di gabinete y e partidonan cu ta forma e partido di e coalicion aki cu ta kere den un vision diferente pa Aruba, un politica di inspiracion, un politica cu Aruba merece, no ta por nada. Dia 6 di december aña pasa pueblo a dicidi cu nan kier algo diferente y mi ta kere Pa e presupuesto aki cu ta e prome presupuesto cu Gobierno di Aruba actual a prepara completo ta demostra cu nos ta cumpli cabalmente cu locual nos a acorda tambe den acuerdo di gobernacion. Aruba merece hopi. Mi ta kere den nos hendenan, mi ta kere den nos hobennan, mi ta kere den nos docentenan, mi ta kere den nos comunidad. Aruba merece wordo inspira, Aruba merece haya oportunidad y haya bek locual cu ta di dje y esey ta e unico prioridad cu nos tin den momento aki. Mi ta mas cu claro, mi ta haya un desapunto inmenso pa nos wak e tipo di politica cu ta wordo hiba, no ta algo desconoci, mi tin den momento aki ya basta aña den politica. polítika, pero mi speransa no ta kaba nunka ku un dia nos lo por hiba un polítika di inspirá pueblo, un polítika di uni e pueblo aki bèk, pasobra mi ta kere den nos pais i ta nos tin ku karga esaki. Invershon ku nos ta hasi awe ku e presupuesto aki ta invershon den e futuro generashonnan di nos pais. Nos dosentenan ta karga e formashon di kada siudadano na nos pais. Nan meresé esaki, nan meresé hopi mas i mi ta mas ku klaro mi kier duna pabien na komunidat i mi no por warda pa binti 26 yega i nos kuminsá wak tur e proyektonan den ehekushon. Tambe nos a kombersá ku oposishon, klaro, señor Hendrik Tevreden di frakshon di mep a splika nos su punto òf nan punto di bista riba e presupuesto di gobièrnu pa otro aña. Sí, dikon? Pasobra tin artikel 3 ku a bin komo un nota di kambio di parti di gobièrnu, unda ku un lei ku a pasa, eigenlik un ambiente ku a wòrdu entregá pa parlamentario de Meza den e lei anterior, e dia anterior di e lei di lim, eidenan nos a vota pa lokual ku ta gelijkheidbeginsel den Reino. I de Meza a presenta e mocion y nos a carga e mocion eynan den su mayoria hunto cu de Meza, Otami, señor di Pieters di PPA y fraccion di mep. Kico a pasa? Despues cu Parlamento a aproba e ley eynan, awe bo haya cu gobierno di Aruba ta pone den artikel 3 pa baha e ley cu a wordo aproba pa Parlamento e dia prome for di mesa. Esei ta nifiká e ora ei ku outomátikamente nos no por vota pa e presupuesto aki. E presupuesto aki naturalmente tin hopi kosnan bon pa pais Aruba. Naturalmente nos por nos por mira e kosnan positivo ku naturalmente nos ta para nan tras. P'esei nos a vota pa bai pro di tur e moshonnan, tur e moshonnan ku a wòrdu presentá awe, asta esnan di partido avp nos a para nan tras. Pakiko? Pasobra nos ta kere. Ku nan ta bon pa pais Aruba. Sin embargo, e e malicia, e manipulacion politico y e acto haci of cometi contra di parlamentario de Meza basa riba e ley di lim y artikel 3 cu a wordo poni den e ley di di presupuesto awor aki a haci cu nos no por para tras di presupuesto aki pasobra manipulacion politico no ta bon pa e pais akinan. Wak, ora cu un gobierno. Ta disidí pa manipulá un parlamento, ya e ora nos sa ku e salida di gobièrnu ta robes. Awe lokual ku bo mira den e sala akinan, eigenlik bo mira un frakshon di avp eigenlik kibrá, pasobra dos parlamentario di dje a bisa ku nan no ta di akuerdo pa sostené e lei akinan komo di artikel 3 komo a splika ta den dje, pero nan ta sostené pa e presupuesto por pasa. I djei nan, nan ta bai sigui bringa pa lokual ku a wòrdu presentá pa señor de Meza bini riba mesa. Kiko esei ta manda un señal polítiko pa nos komunidat por komprondé? Esei ta manda un señal polítiko ku tin un gobièrnu nobo na kaminda. Tin un gobièrnu nobo na kaminda, di akuerdo ku Hendrik Tevreden di partido mep. Di otro banda, Minister Wendrick Cecilia na final di e reunion tambe a expresa su sentimientonan y con e a mira con e reunion a desaroya. Awe ta culmina 3 dia largo cu nos tabata presente, Gabinete avp Futuro, den Parlamento di Aruba. Awe nos ta trata presupuesto di pais Aruba pa aña 2026, pero esaki tambe Previamente un feliz anochi. Previamente nos tabata tin diferente rachanan di reunion caba. Nos a inicia cu e tratamento di e Landsverordening Instelling Ministeries. Nos a inicia djaluna, locual cu nos a continua cune ta e presupuesto supletorio cu tabata djamars y djaranson y awe nos a trata e presupuesto pa pais Aruba pa aña 2026. Locual cu mi por remarca esaki pa e aña aki ta prome bes cu mi por a pasa 3 dia largo den Parlamento di Aruba y mi no por laga e oportunidad aki bay pa resalta e hecho di e nivel di politica cu worde presenta pa oposicion, siguramente specificamente pa e fraccion di mep den e ultimo 3 dianan aki. Un nivel di mediocrecia locual cu nan a propone ta parce algun trupanan cu ta expresa disparate sin limite y esaki ta algo cu sigur como comunidad nos no por acepta pasobra e nivel di politica abou, mediocre, vies cu a wordo presenta pa fraccion di mep ta algo cu comunidad di Aruba a rechasa y mi ta sigur cu. Nan ta den oposicion y mi ta sigur cu nan lo putri den oposicion tambe pasobra cu e nivel ey bo no ta eleva un comunidad. Y esaki mi kier lagu'e como reflexion pasobra ta palabranan fuerte pero ta palabranan necesario. Locual cu mi por a percibi, locual cu mi por a mira na nivel no ta algo cu ta apto, ma ke nos ta drenta den politica pa eleva e nivel, pa hiba un politica elegante, pa trata temanan y manehonan y no pa shishiria y redashi. Y locual cu nos a mira di fraccion di mep ta netamente esaki. Awe pa nos bay un nota mas positivo, locual cu ta importante den e presupuesto pa binti 26 ta determina locual cu ta vision pa binti 26. Gabinete avp Futuro su liñanan di pensamento no a cambia, esakinan ta keda inverti den poder di compra, Invertí den renobashon di tur lokual ku wòrdu neglishá, nos barionan, nos skolnan, nos vèldnan deportivo, fundashonnan sosial. Esaki tambe akompañá pa MFA na San Nicolas, Juliana School, Reina Beatrix, invershonnan den nos sentro di siudat di Oranjestad, di San Nicolas. Nos por mira hopi desaroyo positivo tambe alrededor di vivienda, temanan ku ta preokupá nos komunidat i mas importante tambe si bo mira lokual ku ta e Mehorashon di e posishon finansiero di e gruponan vulnerabel den nos komunidat. Penshonadonan, mas ku 20.000 penshonado, yanüari un biaha mas lo bai risibí un oumento di 250 adishonal ariba e 250 kaba ku nos a introdusí den e presupuesto pa aña 2025. I e argumento di mep, e argumento di e lider di mep, señora Evelyn Wever-Croes, ku e surplus ku el a laga tras, e surplus ku el a laga tras, Nos tur sa kiko ta e legado di mep y e señora cu ta lider di mep, cu ta comparti esaki pa friends and family y partié solamente pa esnan cerca di nan. Esei pues señor Wendrick Cecilia, ministro di Turismo, Labor y di Transporte, despues di reunion ayera den oranan di anochi. Mester nos tin ku menshoná ku asta tambe nos a kombersá ku señor Mike de Meza, ku tambe ta parlamentario di partido avp na final di e reunion. E ta ta basta krítiko durante e reunion i nos a puntra riba esaki na su salida. Bon, awor ki e lemi i amienda ku ta huntu ku a wòrdu aprobá e siman aki ta kanando su proseso di aprobashon. No aprobashon, el a wòrdu aprobá dor di parlamento, pero ban bisa e proceso legitimo, no? Dus e ta cana awor aki. Y na momento cu esaki ta cla, e mester wordo ehecuta de inmediatamente. Dus e lo ta inaceptabel si esaki wordo wanta pa cualke razon blokia of so. Mi ta duna tur espacio, pasobra legitimamente esaki haña mayoria di parlamento, e tin su proceso p'e cana y nos ta monitorea esey y no lo acepta Interferashon di un forma of otro ta kana segun lei, e proseso ke tin ku kana pa legitimamente yega na wòrdu e ora ei firmá dor di gobernador, firmá dor di gobièrnu pa e wòrdu ehekutá. I e ruimte ei mi ta duna pasobra mi sa ku e mester di e ruimte ei. Te awor aki a mi pone bon kla tur kos ku mi a para p'e ta lokual mi a bin ta para p'e pa añas kaba. Ora mi a para kontra di Rijkswet ta algu ku mi a hasi e ultimo 20 aña den politika. Nada diferente. Ultimo kampaña nos komo partido a kampañá kontra di Rijkswet, ami a keda para. Pasobra mi ta kere den esei. Mi lo para p'e mañan tambe. Ku mi no ta kere ku bo por bin ku un Rijkswet kaminda bo ta entrega hasi kambio ku bo outonomia sin bai bèk na pueblo. Mi ta para p'esei firme i mi no lo kambia esei. Fin di dia ta pueblo tin ku papia ora bo ta papia di hasi kambio na bo outonomia. E LNT tambe mi a para pa añas kaba. For di momento ku esaki a wòrdu introdusí ku mi no ta sostené e manera ku ta wòrdu introdusí kaminda pa bo direktornan lokal den kompanianan ku tin un revenue, un omzet muchu mas grandi por ehèmpel ku un aeropuerto. Si bo ta duna einan uitzondering anto e ora pa un web, Elmar enzovoort bo no Setar bo no ta dun'e. I mi a keda pará den e posishon entonces mi a hasi nada diferente. Partido avp tabata para. Posishon ei awe mi ta para p'esei ainda. Esaki ta konta den tur e otro partinan. Nos a bisa ku e proseso di. ban bisa hiba un politico dilanti corte mester ta un proceso limpi, no por tin motivacion politico, no tin por tin influencia, persecucion politico, no por tin arbitrahe den esey, dus cu arbitrahamente bo ta tuma un decision pa persigui un y no persigui otro, na muri papia, e mester ta un proceso limpi. Pero e intencion t'e, e intencion t'e si pa bira independiente? Si, no, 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 ma para p'esey mi ta para tras di esey. Dikon hende lo kere esei mi no sa. Ami no a kambia, si di otronan a kambia òf partidonan a kambia esei ta otro kos. Ami semper konsistentemente mi ta parando awe pa lokual nos a para p'e pa añas kaba. Dus no tin ningun rason pa bisa ku ami lo ta bai tuma un posishon pa bira independiente. Esei no ta e kaso. Esei no ta e caso, pues eh, a la puntra eh, señor Mike de Meza si locual que ta haciendo ta preparando pa bira independiente y el a nenga esei awe ayera den oranan laat di anochi. Un di e ratonan tambe durante e reunion largo aki di parlamento di presupuesto tabata e disertacion di parlamentario John Hart di partido avp durante su presentacion el a bay basta fuerte contra algun desaroyo den nos sistema politico. E decisionnan cu e gobierno aki ta tumando pa restaura e confiansa bek den nos comunidad, pa duna bek na nos pueblo. Mi ta wak Minister Herdé sinta akinan, mi wak ki dia nan a menciona cu ta bay bin un cambio den 2026 pa pa asunto di vivienda, cu ta sumamente importante pa nos pueblo. Eseinan ta e konan ku nos mester restaurá akinan. Eseinan ta e asuntunan ku ora ku ta tin un gobernashon anterior no a perkurá deliberadamente pa solushoná e problemanan aki. Ora ku ta tin sufisiente surplus no a duna nos pueblo bèk, e penshonadonan bèk i reforsá nan poder di kompra. Einanan ta kaminda ku e atenshon mester a bai e no a bai einan. A bira dos or mas diesun minuut, ora exacto, kinan den studio. Shonan, awe tambe nos haya e resultado di e rifa di Colegio Nigel Matthew y aporte di Facilito Cash. E numbernan ganador di e rifa ta tres nuebe sero diesdos, tres nuebe sero diesdos, Uno nuebe tres bintitres, uno nuebe tres bintitres i sinku nuebe kuater sero dos, sinku nuebe kuater sero dos, resultado di rifa di Colegio Nigel Matthew. Esaki a bira konosí. Raquel Thrift Thrift Shop Foundation tin su Christmas Market atrobe dia 21 di december djadumingu awo, ocho di mainta pa kuater di atardi, ocho di mainta pa kuater di atardi. Tuma kontakto si bo kier tambe partisipá na 565 7783 Club Caiquetio, ocho pa kuater, hopi kos ta bai tin pa bende, paña, sapato, asesorio pa temporada di fin di aña, dekorashon di Pasko i lo tin un barbero pa pela kompletamente gratis. Wak pa bo tambe t'ei. Carniceria Central kier a informá bo ku entrante diesnuebe pa bintitres di desèmber nan ta habrí di ocho di mainta te ku shete di anochi nònstòp. Bintikuater di desèmber, bispo di Pasko, ocho di mainta pa dos or. Bintishete pa trinta di desèmber nan ta habrí di ocho di mainta pa shete or nònstòp. Tur esei ke men pa bo sa ku dia 31 di desèmber tambe nan ta bai ta habrí. I di djadumingo, esta djadumingo awo i dia 28, nuebe or pa un or tambe nan lo tei habrí. Djadumingo awo i otro djadumingo nan ta bai ta habrí pa bo buska bo karni fresko pa fin di aña. Aruba Water Park ta hasi bo birthday uno kompleto kompleto mi ruman. Bo birthday. Completo completo ke men si bo tin fiesta bo tin kona pa hasi pa un actividad di famia compania e ora ei Aruba Water Park ta kla pa ricibi abo y henter bo famia y e muchanan tambe. Princess Casino kier a informa bo cu nan ta bay tin Nan tin, nan tin bingo tur dia, nan tin bingo tur dia y corda bon tambe cu nan tin e Dealer Training School cu ta cuminsa di djaluna pa djabierna y di dies or pa cinco or y un ora di break di un pa dos. Esei ta pa bo sa ku nan ta bay tin e trainingnan pa tur esnan ku ke kumsa traha den casino. Na Embassy Suites nan ta situá. Bo por drenta banda dje lobby, pero banda di patras unda e parkeerplaats ta. Tin un parkero amplio. Nan ta habri di dios ora di mainta, dies ora di mainta pa kuater ora di mardugá. Ora bo bin hunga, bo ta haya drinks i snacks gratis. Bo por apliká pa bo Royal Member, kolektá punto. Asta bo por gana un auto tambe na febrüari dia 28, un Hyundai Accent 2026 nobo nobo. Tur esei ta parti di e premionan ku nan tin pa bo. Jumbo Fireworks ta tin e flower bednan i e pagaranan pa dia 27 di desèmber en adelante. Kumsa prepará pa e temporada aki. Ex Bushiri Hotel kaminda Beach Tennis Court ta, Beach Tennis ta, einan ta kaminda ku nan ta bai para. I nan ta kla ku tur kos pa bende bo bo klapchinan pa fin di aña flower bednan. E mihó preis, mas kolorido ku kualke otro lugá, esei ta Jumbo Fireworks di mi amigo Franklin Ashby ku tei ku su team atrobe pa atendé kada tur hende ku bin yega. Bestial ta bai tin un evento huntu ku Purina. I e ta bai ta dia 20 di december na Bestial Pet House di kuator pa seis ora i mei. Bin ke pusha of e kachó, saka potret ku Santa Claus. Hopi kos bunita. Wak pa bo tei tambe. Tambe Aruba, mi kier a korda bo ku PKF ta yuda bo pa bo no pèrdè kabes i trese desesperashon den bo bida pa motibu di belasting. Nan t'ei pa yuda bo ku advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements. PKF ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito. 280 09 90 ta e number di telefon. Nan t'ei pa bo. Tambe ta bai tin un fiesta. Ta bai tin un fiesta di Christmas Blue Moon. Anto tin un persona ta bende su karchi. E ta bende su karchi anto abo por abo tambe por kon ta bisa nan ta bende awoki dor ku nan no por bai. E ta bai ta dia 22 di december. 22 di december, Christmas Blue Moon Dinner and Dance Party na Renaissance Convention Center. E ticket ta kosta 100 florin, e ta bende pa 90 florin, e no por bai mas. Anto bo por yama si bo ta interesa den e ticket na 594 0405. Esei ta e number ku bo tin ku yama e ora ei abo por haya e ticket aki kumpra dies florin mas barata. Aeropuerto di Aruba ta yama un danki na tur 25 airline partners ku mas ku 45 ruta direkto ku diferente pais region. Danki pa konektá Aruba ku mundu. Aeropuerto di Aruba ta deseá e pueblo di Aruba un felis Pasko i un aña nobo 2026 briyante yená ku prosperidat, fe, speransa i tambe bendishon. Tambe aeropuerto tin un kampaña ku nan ta trese mundu den bo man. Bo ta partisipá, bai riba Facebook page di aeropuerto, Triple A, Aruba Airport Authority, i bo ta haya sa mas i bo ta partisipá tambe. Di chikito te grandi, kasi 76 mil siudadano ta kliente di SVB. Mas di 4 mil dunadó di trabou, mas ku 46 mil trahadó. E viudo, e huérfano tambe por konta ku nos. I kasi 24 mil adulto mayor. SVB Aruba ta brinda seguridat finansiero na tempu i korekto ku servisio efisiente i ku empatia na tur kliente. Felis dia di fiesta na henter komunidat di Aruba, un próspero 2026 selebrando 40 aña di nos pais i di SVB Aruba. SVB, seguridat pa Aruba, su komunidat. Nos ta reflehá i mira bèk ku orguyo riba tur loke nos a logra den 2025 miéntras nos ta drenta 2026. Nos akshonnan i propósito ta bira mas profundo, pero nos esensia ta keda meskos, pa kuida i pa protehá, pa selebrá i pa stima Aruba. E salú di nos turismo ta den man di nos tur. Felis dianan di fiesta di parti di Aruba Tourism Authority. Tambe Fuels Marketing and Supply Aruba, FEMSA, bo proveedor distribuidor di gasolin, diesel i fuel oil durante henter aña i Departamento di Aviashon ku jet fuel di kalidat ta deseá henter e komunidat di Aruba un bon Pasku i un felis Aña Nobo 2026. Tambe di parti di staf y personal di Refineria di Aruba, RDA, Fuels Marketing and Supply Aruba, FEMSA, y Terminal di Energia Aruba, nos kier extende nos mas sincero deseo pa cu felicidad, trankilidad y amor por reina den tur hogar na fin di binti binti sinku y cu e aña nobo por sigui trece salud y prosperidad na abundancia pa henter e comunidad di Aruba. E temporada di fiesta aki dos banco a bini hunto cu un vision uni pa Aruba. AIB Bank y Banco di Caribe ta traha ban di otro pa sigui desaroya e banco di futuro, un banco mas innovativo, sigur y enfoca ariba bo necesidadnan. Aunke ainda nos ta trahando como dos instituto separa, nos compromiso cu bo y cu henter e isla ta keda mescos. Di parti di tur empleado di AIB Bank y Banco di Caribe Aruba ta desea e pueblo di Aruba feliz dianan di fiesta y un aña nobo yena cu bendicion. Salud semper ta na prome luga, tambe den dianan di fiesta. Feliz dianan di fiesta y un aña binti bintiseis yena cu bon salud ta e deseonan di AZV. Tambe Aruba Ports Authority cu ta ricibi e barconan carga cu turista y naturalmente cu hopi hende ta biba tambe di esaki como nan entrada, Aruba Ports Authority, apa, ta manda un bon Pascu y feliz aña pa henter e comunidad di Aruba. ANSA, Air Navigation Services Aruba, ta probecha di ocasion aki como esnan encarga cu toren di control pa e contacto directo cu e pilotonan carga cu avion cu turista. Nan ta probecha tambe di manda un bon Pascu y un bon aña na e pueblo di Aruba. Esaki di parti di ANSA, Air Navigation Services Aruba. Utilities Aruba NV. Tambe cu ta encarga cu e companianan di Elmar y tambe AWSS y tambe web kier a probecha di manda un bon pas y un bon aña na henter e comunidad di Aruba. Nelcar Beauty Salon ta keda na Ponton 67 B. Bo ta preparando pa cuido di bo cabey, capilar avansa, anto e ora ey mi kier a yuda bo cu nos ta haci terapia capilar, nos ta cuidado capilar, un cuido capilar, keratina, nos ta haci corte di cabey, seca cabey, spa pa man y pia y hopi cos mas nos por haci pa bo. Reserva awe na shete tres kuater 41 82. Esei ta e number di telefon ku abo mester pa reserva pa bo sita. 35 aña di Urataka Center. Ta un selebrashon grandi esaki ta Aruba. Anto mi kier a informa bo ku dia 23 di december ta bai tin fiesta grandi einan djamars 23 di december na Urataka Center ku grupo di Petico i tambe Tsunami. Fiesta ta kuminsá i a kaba for di oranan di atardi, seis or pa un or. Celtronics ta warda bo ku e selular i tabletnan marka Samsung i tambe iPhone, asesorio pa selular, Smart TV, Di 32 pa 65 inch. Nos ta drecha celular. Nos tin autonan rechargeable pa e muchanan. Y hopi cos mas nos tin pa bo. Microwave, wash machine, air fryer, de las un co. Pasa cerca nos y busca tur loke bo mester. Nos ta keda den Caya Grandi, memey den Caya Grandi. Nos ta keda pabou di Wari Polis na Sabaneta y tambe na Tanki Flip direccion Shaba tambe Celtronics ta situa. Djawo pa 31 di december ta bo chens pa asina bo cumpra tur loke bo mester pa bo cas na Kooyman, decoracion, string lights, bela, verf, set di patio, kitchen appliances, organizers y tambe water heater pa e temporada cu awa friu aki fin di aña. Tambe cora bo nan tin e holiday spend te cu sinku di januari. Participa hunto cu e Kooyman y Fun Miles pa bo gana premio. Tambe shownan mi kier a corda bo ariba mi kier a corda bo ariba Kachikachi bo por gana tur dia Kachikachi. Kachi Kachi di Lotto y corda cu awe tambe tin e roll down atrobe di Lotto cu dos florin bo por gana 150 mil florin. Wak pa bo liña ta na awa, cumpra bo numbernan awe y bo tambe tin chance di gana 150 mil florin. Kowloon ta corda bo cu nan tin na menu di Pasco, Jingle Bell y Christmas Joy. Wak pa bo busca di bo tambe. Bai saborea bo cuminda na Kowloon. Y tambe Romer Trading cu tin e macutonan di Pasco pa bo regala sea bo cliente, bo colega, bo amistadnan, etc. Combinacion di coy bebe, biña, bebida, ponche crema, chuculati, snacks y hopi cos mas. Asina ta pasa na nan cash and carry ocho or pa cinco or, yama cinco bintitres, 46 sero sero y cla bo ta. Desti ta e detergente perfecto cu abo mester cumpra pa haci e limpieza den e temporada di fin di aña. Desti bo ta haye na Home Fun Super, S Chow tambe tine, y ora bo drenta na Home Fun Super bo tin e regalonan pa bo Yunan, e regalonan pa fin di aña pa e muchanan keda kontento. Hiba nan bai kumpra regalo aya na Home Fund. Yen yen di regalo. Hopi kos pa kas tambe nan tin pa bo na Home Fund. Nan ta warda bo, pasa bishita nan, sakonan pa pone regalo pa diferente okashon. Tambe blas, bela, belanan di sifra pa bolo, konfèti. I nan ta yena blas ku helium, karchi di kumpleaños, tur e konan aki bo por kumpra na Home Fun Super ku ta warda ariba bo. Meskos Kentucky Fried Chicken tin awor aki e 15 piece chicken ku dos coleslaw, dos mashed potato, dos mac and cheese i kuater biscuit pa 79,95. Un bucket di diesinco ku tur e konan aki. Probechá di e kampaña awor aki di Kentucky Fried Chicken. Oxi Plus, Botica Santa Cruz bo por cumpr'é y bo tin chens di gana un flat screen TV. Bo ta haya e ta controla bo presion di sucu, colesterol, triglicerides, tur esey. Asina ta bebe Oxi Plus, biba salud y rek bo bida. Bentam Bali Restaurant tin e menu Di Pasko pa bo, pa bo bin kome huntu ku bo famia, temporada di fin di aña. Dos ochenta sero kuater kuarenta. Reservá di bo awe. Akoya Resort Villas and Spa ta bo kas na Kòrsou. Nan tin apartamènt di un, dos, tres kamber pa asina bo keda i disfrutá di un dushi fakansi aya na Kòrsou. 21 di desèmber t'e festival di Dande Adulto patras di misa na Santa Cruz, banda di e pabou di di Mundo Nobo bin abou. Einan e ta bai ta Rei i Reina di Dande. Seis or djatardi ta kuminsá djadumingu dia 21. Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo pa asina hasi e operashon nesesario. Tummy tuck, liposuction, tur e konan aki nos por hasi pa bo y esey ta cu Dòkter Patrick van der Linden. Tambe buraco di piercing na horea nos ta cera nan. Cachete dobel nos ta dreche. Nanishi grandi nos ta haci spits pa bo. Tur esey ta konan cu Dòkter Patrick van der Linden por hasi. Seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe Ta e number di telefon pa un konsulta. Aru Parke ta invitá bo pa bo bin. Bin den playa, bin shop trankil. Nan ta selebrá dies aña, awor aki bo por para tur kaminda den e vak di Aru Parken pagando na solamente un parkeervak. Hinkando bo number, pagando dos ora, un ora, tres ora, bo por para tur kaminda tanten ku bo parkeervak ta pagá unda ku ta. Parkeermeter ta un bo ta paga y bo ta para na tur parkeervak. Aru Parke ta cubo tambe pa bo bin shop den playa. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto indeseá. Nos tin e insecticida cu abo tin mester pa asina caba cu e problema cu fruminga, cacalaca, raton, djaca, etc. Etc. Pasa cerca nos na Primito y laga nos yuda bo. Tambe kòrda ku dia dia diesnuebe di desèmber esta mañan ta bai tin un live band Nos ku Nos na Oxygen Cocktail Lounge. Bin disfrutá, tin bucket special i hopi kos mas aya na Oxygen Cocktail Lounge. The Movies kier informá bo ku ta bai tin pelíkulanan nobo, por ehèmpel dia diesocho esta awe Avatar, Fire and Ash ta ranka sali. The Housemaid tambe. I tambe André Rieu tambe ta bai tei ku Merry Christmas PG 13. Dia 24, 25 i 26 di december. Wak pa abo tambe tei. I kampion tin bo jampou, kampion tin bo mulato pa temperá, konofes, tambe nan tin pa bo e dorau, mahi mahi. Filet di piská tambe, nan tin filet di piská. E tambe bo por haya na Kampion si bo ta deseá Brazi. Ke ben bai buska bo piská, e champou fresku hala hel, nan ta warda bo. Bin buska di bo, mulato tur ta ei. Nos ta warda bo na Kampion Self Service. E roll down ta on, kòrda bon, e roll down ta on awe. Christmas roll down special, 150 mil ku dos florin bo por gané. Wak pa bo liña ta na awa ta kos grandi, regalo di loto pa e pueblo. Así ke esei di tres roll down pa e luna aki. I hopi hende a gané. Niun hende a gañé su gané su so. Tur dos ultimo ta komo 60 hende, 60 i piko hende a gané, kada un haña 2000 i piko florin di loto pa nan bai disfrutá e fin di aña aki ku un regalo speshal pa nan mes. Paskel. Nos yega na final di otro noticiero. Ta su ora tambe, no? Tin dos ora mas 30 minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia y nos ta invita bo pa mañan merdia pa bo ta hunto cu nos na e mesun ora y na e mesun emisora. Mañan lo bira nos ultimo noticiero p'e aña aki, si no ta wak bo ta pendiente. Hopi premio mañan, ke men bo ta prepara fe trempan pa bo like and share pa asina bo tambe por pasa un Pasco cu hopi, hopi premio. Te mañan merdia, si Dios ke. No lubidá boso handschoennan, mihó. Claro cu no, ma. Nos handschoennan ta paketá djayer a caba. Boso tin tur cos, sjaal, jacket, meña. Mi kier sa ma lubidá e sjaal. Pero no worry, ma. Mane cu nos yega New York nos ta busca. Bo a bai cu e caha corá cu mi a prepará pa bo? Claro cu si, ma. A teki nan. Lo mi laga mami sa mane nos yega New York safe. Ayo, mi yu. Safe flight. Love you. Bye. Ayo, ma. Konosé mundu huntu ku bo persona speshal i regresá Aruba bèk ku memorianan inolvidabel. E aña aki Aruba Airport kier kompartí e magia ku bo. Stap un, Upload un potrèt huntu ku un persona ku abo kier eksplorá mundu kuné. Stap dos, Skibi unda bo ta desea pa bai i kua ta bo aeroliña favorito. Stap tres, Tag Queen Beatrix International Airport i usa e hashtag Mundu ta den bo man. Stap kuater, Post. Asina abo por ta un ganadó di Santa su regalo di fin di aña. Aruba Airport, konektando bo ku mundo. Disfrutá di e energia ku ta uni nos. For di Elmar pa henter Aruba. Un anochi di pas, bo ta sinti e calor. Gaita ta zona, ta fiesta den union. Iluminando den cada hogar. Un bon Pasco. Ta fin di aña, ban celebr'é. Iluminando Aruba cu alegria y cu amor. Nos ta contento cu bo hunto nos curazon. Luz ta bria den cada hogar, ta bria cu emocion. Ta trece nos mas cerca, ta trece nos mas cerca. Di amor y felicidad. Feliz Pasco! Y un aña nobo llena cu luz. Amor y paz. Ta e deseo di bo compania local Elmar. Yo, Cachi Cachi t'ey back! Cu cada compra di un florin di weganan di number di Lotto, ricibi bo set di number di Cachi Cachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chance di gana mil florin! Mas bo cumpra, mas number di Cachi Cachi bo ta haya y mas chance pa gana! Fin di aña aki t'ey bira lekker! Cu Cachi Cachi, mas regalo pa bo den december! Cu Cachi Cachi, gana un Cachi Cachi! Cu weganan di Zodiac, Big Four y Lucky Grandes! Cu Catochi, One Off y Multi X! Pa merdia of anochi, cu weganan di Kòrsou, gana un Cachi Tur dia chens di gana mil florin! Sorteo di Cachi Cachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi y djadumingo dos or di atardi. Campaña ta valido te cu 31 di december. Lotto e Loteria di Aruba, cambiando bida. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, Regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Haya mira e luz ei ta bria. Ban conecta. Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta. Rikitiki, taka taka. Ban conecta. Sinti e energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. This season, Christmas starts at Kooyman, and we want to help you holiday the easy way. Pick up some cozy candles, twinkling garden lights, festive ornaments, and more. Make it merry, make it easy, make it Kooyman. Visit us in store or online at kooymanbv.com and holiday the easy way with Kooyman. Ami mes no ta usador di Oxi Plus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa Oxi Plus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan a vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e Oxi Plus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe. E ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action-pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad.